Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw TikTok hk'aw awˬ ha teˇ maˬ mawˬ leh, g'uiˬ tawˆ e laˇ ve k'oˆ ma. A ma mawˬ le k'oˆ k'o, โควิด maˇ jaˇ leh awˬ hawˉ awˬ na kaꞈ mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ huˉ a leh, mawꞈ k'aw ngaˇ ngaˇ awˬ kaꞈ leh awˬ ceh te leh caˇ tuˬ caˇ chehˇ law. สวัสดีครับ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le loꞈ la ve chaw. Taˍ leuˬ piˇ le, gaˬ la awˬ k'o hk'e, ngaˬ hui ve kanˉ kaꞈ cawˬ leh nawˬ hui ve kanˉ kaꞈ cawˬ ve taˇ leuˬ piˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, hk'e k'o, taˇ leuˬ laˇ sheˍ le, กดไลค์ กดแชร์ te laˇ tuˬ ve htaꞈ taˇ leuˬ laˇ sheˍ le. Shinˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ shawˉ maˇ k'oˆ le nawˬ hui, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ ve bon lawˬ ve bon maˍ hkawˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ k'awꞈ yuˬ keu a laˇ ve mehˍ le. YouTube paˇ awˬ kaꞈ keu a laˇ, Facebook paˇ k'awꞈ keu a laˇ ve le. Maˇ g'a na ve chaw teˇ hpaˍ lo k'o k'awꞈ na hpehꞈ aˬ. Hk'e k'o hk'e, na gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lo k'o k'awꞈ na kaꞈ hpehꞈ ve le, hk'aˬ htaˆ na kaꞈ. Hk'e te leh, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e loꞈ la law k'o, taˇ leuˬ piˇ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ YouTube paˇ awˬ hk'aˬ k'ai leh naˍ, YouTube paˇ awˬ le kaˇ daꞈ naˍ maˇ kaˇ daꞈ leh naˍ. Teˇ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le, Facebook fan page hpawˇ kaꞈ, Facebook teˇ k'o kaˇ law le. K'o YouTube paˇ awˬ hk'aˬ k'ai Teˇ ha g'aˇ hpaˆ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ehˉ feu taˇ laˇ ve Teˇ hkui teˇ kaꞈ, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ te puiˉ jaˇ ve hkawˇ yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o te puiˉ jaˇ law mehˍ le. Teˇ hpaˍ k'o ha k'aˉ law law e, zuhꞈ meuˇ maˇ k'a ceh mehˍ le, maˇ k'awꞈ g'a na k'o, k'awꞈ g'a faiˇ maˇ k'awꞈ mawˬ. Na k'awꞈ mawˬ dawˇ k'o ha lehˬ dawˇ k'awꞈ na nyi k'o na ve law ceˇ le, hk'e te leh naˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, chi htaꞈ pa taw leh a yiˇ uiˍ jaˇ ve le. Nawˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ ga ga กดไลค์ กดแชร์ te piˇ a sheˍ mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o hk'e, law na ve teˇ hpaˍ maˇ g'a na le yawˇ hui. Gaˬ la peuˬ k'o taˇ leuˬ piˇ le, teˇ g'aˇ te ไลค์ teˇ g'aˇ te แชร์ le, teˇ g'aˇ te คอมเมนต์ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ a laˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la oˬ ve naˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, taˆ la leh awˬ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve hto laˇ chehˇ ve kaꞈ le. Nawˬ hui maˇ teˇ ca awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon kaꞈ k'awꞈ naꞈ laˇ ve law. Awˬ viˉ maˬ naꞈ uiˍ caˍ hpuiˇ le. Loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon g'a le kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Hk'a lehꞈ chehˇ sha cawˬ sha leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ loꞈ la leh hk'e teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a mui daꞈ k'ai tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui teˇ k'o 259 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le, Facebook fan page hpawˇ kaꞈ. Hk'e te leh YouTube hpawˇ kaꞈ teˇ ha leh teˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, sa ca hk'a bu YouTube hpawˇ kaꞈ ได้ยินค่ะ ceˇ mehˍ le. Awˬ la htaiˇ ca tawˆ k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, ได้ยินค่ะ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ dawˬ teˇ peꞈ laˇ lo le, USA YouTube Lahu kaꞈ le. USA YouTube Lahu kaꞈ meuꞈ keu shiˍ awˇ maˬ feu taˆ law le. I caꞈ law kaꞈ le nyi ma shiˍ awˬ ha kaꞈ feu laˇ, laꞈ sheh kaꞈ htaˇ ve awˬ ha kaꞈ feu laˇ. Suꞈ ma li kaꞈ le. FC จาก สปป ลาว เด้อ ceˇ. Yaˇ liꞈ le สบายดี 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 Laˇ miˬ ve le. Laˇ miˬ k'o สบายดี k'oˆ mehˍ le. Laˇ miˬ paˇ ve สปป ลาว k'awꞈ kaꞈ teˇ tawˍ ve le naˍ le, สปป ลาว ceˇ le. FC จาก สปป ลาว เด้อ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e k'awꞈ kaꞈ chehˇ ve kaꞈ k'oˆ keu laˇ kaꞈ hpehꞈ mehˍ le. Maˇ miˬ paˇ chehˇ ve kaꞈ hpehꞈ aw le, maˇ leh Htaiˇ miˬ awˬ, Ceˇ mehˍ Ceˇ haiˇ awˬ hawˉ teˇ tawˍ chehˇ awˬ na teˇ tawˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ miˬguiˬ hawˉ chehˇ ve kaꞈ k'oˆ laˇ hpehꞈ mehˍ le. Miˬguiˬ hawˉ leh aˉ chehˇ g'a nehˬ awˬ shaˍ teˇ hk'aˇ bon a. Oˇ chi teˇ hkui shu miˬguiˬ hawˉ kaꞈ yehˬ te chehˇ ve le. Ngaˬ k'o miˬguiˬ nawˬ ma hk'oˆ kaꞈ chehˇ ve k'o chi teˇ hkui a. Ngaˬ k'o miˬguiˬ hawˉ chehˇ k'o k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o kaꞈ ha hpaw la naˍ dawˇ ve le. Oˇ hk'e a, chi teˇ hkui shu บ้านใต้ดิน teˇ g'uiˬ te ve le. Oˇ hk'e te k'o leh le, te chehˇ ve k'o chi teˇ hkui le ngaˬ mehˬ k'oˆ laˇ k'o, ha hpaw la naˍ dawˇ ve le. Oˇ hk'e leh a heˆ laˇ. Dawˇ k'ai ve vuiˇ jaˇ heˆ awˬ lawn le. 83 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le YouTube hpawˇ kaꞈ le. Le maˇ bvuhꞈ puiˉ kaꞈ teˇ teˇ feu taˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laꞈ naw peuˬ maˇ k'oˆ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Number one laˇ, number teˇ le. Number one. Nawˬ leh number teˇ yoˬ. Chaw yaˇ chaw le, yaˇ ehˉ maˇ k'o chaw mawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ le ปฐม k'o number teˇ chaw heuˆ gaˇ ve ceˇ k'o ma. Laꞈ naw peuˬ chi hk'e te laˇ k'o ha lehˬ ve ceˇ. Chiˇ mvuh ve a k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ heuˆ gaˇ ve. Laꞈ naw peuˬ chi hk'e te laˇ k'o ha lehˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te laˇ k'o maˇ ha lehˬ ceˇ mehˍ. Chi hk'e te laˇ k'o hawˉ hk'a paˍ suh hk'e nawˬ mawˇ chi heˆ cawˬ k'o ceˇ ve le. Maˇ heˆ. K'ai k'ai ceˇ le. Chi ve awˬ ปฐม maˇ heˆ htaꞈ leh k'awehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Laꞈ naw ceˇ awˬ htaꞈ leh k'awehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Maˇ heˆ, htaꞈ leh k'awehꞈ k'oˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te laˇ number teˇ k'o naˉ. Laꞈ naw ceˇ chaw leh meuˇ teˇ naw leh, htaꞈ leh k'awehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Nawˬ mawˇ chi chi heˆ ve k'o, maˇ heˆ awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'e k'awꞈ te laˇ คาราบาว le. คาราบาว chi hk'e te mehˍ le. ดวงตาของฉันมันมืดมิด k'o htaˇ ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ k'o chi hk'e te leh. Awˬ hk'e le hk'e k'o teˇ hkui gaˬ la maˇ awˬ lawn le laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ cehˇ ve sa taˇ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ hui geh awˬ kaꞈ a ciˉ gawˬ la law le hk'e k'o hk'e hpaˆ lo ceh hpaw kaꞈ aˉ poꞈ chi hui hui ve chi g'a le, g'a ve naˉ. Maˇ k'awꞈ hpaw tuˬ loˬ, k'awꞈ hpaw jehˇ k'o maˇ hpehꞈ awˬ lawn le chi nyiˇ tcuhˉ. A suhˉ teˇ ha pa hk'a caweh huiˍ ve mehˍ le. Le, shaˉ leh laˇ yoˬ leh a heˆ naˉ. Shaˉ teˇ ma lehˬ taˍ sheˍ le ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ jaˇ heˆ leh, awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ teˇ k'o lehˬ shaˉ kaꞈ leh la ve naˉ. Laꞈ ma peuˬ awˬ ha, nyi ma shiˍ awˬ ha le, hk'a lehˬ feu taˆ laˇ le. Meuꞈ keu shiˍ awˬ ha kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ pawˆ meuꞈ keu shiˍ 75 maˬ ve chi a hk'e le piˇ laˇ g'a ve law le awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ. Gaˬ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh le. Teˇ hkui lo laˇ yaꞈ. Huiˍ jaˇ k'o shaˍ ca hk'a bawˬ. Chi teˇ ceuˬ huiˍ jaˇ k'oˆ ma le. A lo, yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve chi kaˉ hkui jaˇ mehˍ le. Mvuhˇ shawˉ naꞈ tu la kaꞈ, yehˬ k'a hk'aw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon le k'awꞈ te caˉ k'o kaˉ k'awꞈ te, mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ k'awꞈ la k'o kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon g'a k'awꞈ te ve le. Hk'e k'awꞈ te aˉ k'o, yaˇ kaꞈ naˉ uˉ a ceuˬ g'a te daꞈ cawˇ le. Hk'e k'o yaˇ geh awˬ teˇ geh chehˇ awˬ bon lawˬ aˉ k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'awꞈ tawˆ la ve. A lo chu jaˇ awˬ lawn k'oˆ shaˍ ca hk'a bawˬ. Oˬ, chi teˇ hkui yoˬ caˇ hk'e leh, le caˇ hk'e ve teˇ yanˇ law k'o kaꞈ a shaꞈ gaˬ laˇ k'o chaw yaˇ chaw le, caˇ keu taˍ ve chi maˇ tawˆ e g'a ve ceˇ k'oˆ ma. Shehˆ chi awˬ hk'oˆ taˆ e laˇ k'o, le maˇ hpehꞈ. Hk'e k'o le ngaˬ hui awˬ to hk'aw caˇ ve caˇ tuˬ chaw le maˇ yuˬ yehˇ g'a ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o k'aˇ ve le, hpaˍ oˇ hpaˍ maˇ g'a ve, maˇ daꞈ ve le. Chi maˇ e caˇ kaꞈ chu ve, oˇ hk'e k'ai ve ceˇ chi ve a laˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chu ve naˉ le chu a laˇ k'o a naˬ kaꞈ k'awꞈ pehˇ jaˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ jawˬ la oˬ naˉ naˬ awˬ hkiˉ lo taˆ laˇ leh shaˍ ca hk'a bawˬ. Hkui g'awˇ naˬ ve, awˬ hto le hkui g'awˇ suhˍ naˬ ve huˉ maw kaꞈ maˇ g'a cawꞈ naˬ ve le, hehˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o teˇ pawˆ lehˬ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh le caˇ ve aꞈ maˇ yawˇ g'a ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e te leh cawˇ tuˬ ve chi le awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o le, nyi a taˍ mehˍ le teˇ ceuˬ k'o ngaˬ cawˇ a laˇ ve le nyi taˍ le. Le hk'a dehꞈ nyi a le. Le, ngaˇ kiˇ lo hk'e yuˬ yawˇ tuˬ te a ve le ngaˇ kiˇ lo le. Teˇ pawˆ yaꞈ puiˉ kaꞈ ngaˬ hui laˇ yaˇ kaꞈ g'a chehˇ laˇ ve kaꞈ 20 pawˆ gaˬ la mehˍ le. 15 hk'awꞈ e ve le. Leuˇ k'o te g'a, leuˇ k'o lehˬ, leuˇ k'o lehˬ le taˇ k'oˆ mehˍ laˇ. K'o a shaꞈ gaˬ la k'o, caˇ keu taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw le kuiˬ tawˆ e maˇ g'a, awˬ to hk'a dehꞈ yuˬ yehˇ maˇ g'a ve naˉ. Teˇ miˬ kaꞈ zuhꞈ awˬ kaꞈ yaꞈ meuˇ k'awꞈ geuꞈ la. A lo, nawˬ ngaˬ kehˉ hkeh ve nawˬ k'awꞈ la k'o nawˬ oˇ maˇ te le. Chaw mawˇ hpu hkawꞈ ha baꞈ ve suhˍ ha g'a ve k'oˆ ve maˇ heˆ hkawꞈ a teˇ g'a ve law. Maˇ g'a sheˍ le, chi teˇ ha pa peuˬ htaˇ e le, chi teˇ ha pa ve awˬ, shawˉ teˇ ha pa g'a k'oˆ ma. Shawˉ teˇ ha pa law nyi a mehˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ-oˬ. Hk'a lehˬ maˇ na g'a sheˍ law k'o hk'e, shawˉ teˇ ha pa g'a ve le, shawˉ teˇ ha pa loꞈ la ve, chi teˇ ha pa ve shawˉ teˇ ha pa loꞈ la ve le hpu baꞈ le. Hk'e k'o na laˇ kaꞈ maˇ yaꞈ naˉ le, maˇ na g'a k'o g'a na daꞈ ve yoˬ le chaw yaˇ-oˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ taˍ loꞈ e yoˬ le, shaˍ ca hkaˇ bon a, YouTube hpawˇ kaꞈ 245 g'aˇ gaˬ la leh le, Facebook fan page hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ law naˉ, oˇ 600 g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ law le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ leh le haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh a k'o, yuˬ veu laˇ leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ k'ai sheˍ le. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ ceuˬ ceuˬ tawˆ chehˇ ve le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ, awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve, Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ le, Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve le. Peuˬ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve YouTube hpawˇ le, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve naˉ, teˇ haˉ le le nyiˇ hpawˇ le suhˉ peuˬ teˇ nyi leh ngaˇ nyi le awˬ yanˇ hiˉ naˍ riˍ te leh awˬ hk'e k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ kaˍ lo le loꞈ la leh awˬ hk'e yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ sa taˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, shaˍ ca hkaˇ bon a le. Chaw paˇ oˇ paˇ oˬ ve awˬ lawn ehˉ le ngaˬ huiˉ ma chaw awˬ kaˍ lehˉ lo chehˇ a leh YouTube leh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ lo ve htaꞈ le hto tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le sa taˇ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh maˇ laˬ laˇ le, gawˬ laˇ-oˬ laˇ, maˇ heˆ leh haw jaˇ sheˍ laˇ le, maˇ heˆ leh chi teˇ caˉ ma tiˉ caˇ chehˇ ve le le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve a lo a kawˇ suhˍ nawꞈ jaˇ ceˇ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ceˇ shaˍ ca hkaˇ bon. Teˇ kiˇ lo ve shehˆ baiˬ g'a ve shaˉ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ kaꞈ k'oˆ laˇ mawˬ le. Le laiˉ g'aˇ law k'o, liˇ ci suhˍ shaˉ chehˇ-oˬ ceˇ, liˇ ci suhˍ le meh awˬ lawn le, liˇ ci suhˍ kaꞈ le cawˬ hk'aw paˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e le, le liˇ ci suhˍ kaꞈ hto laˇ hpehꞈ-aw le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'oˆ ve maˇ mvuh suhˍ meh laˇ-oˬ ceˇ teˇ pawˆ lehˬ le. Le hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o a va hk'a dawˇ shaˉ haw chehˇ-oˬ law. Vaiˇ jaˇ le, vaiˇ jaˇ naꞈ jaˇ mehˍ le. Nawˬ kaꞈ a kawˇ suhˍ g'a caˇ mawˬ ve a. Yoˬ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ nawˬ บ้านรวมใจ A pfuhˍ lawˇ pfuhˍ ehˉ meh ve ceˇ yawˇ meh kaꞈ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Hk'e yawˇ feu laˇ ve le laˬ kaꞈ teˇ hteˆ le, a kawˇ suhˍ kaꞈ g'a lehꞈ ve naˉ le, ngaˬ kanˉ te kuiˬ awˬ ve chaw kaꞈ lehˉ piˇ leh, a tcuh chaw tcuh chaw te leh mehˍ a law ceˇ. Le a kawˇ suhˍ chi awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e lehꞈ kaꞈ daꞈ ve mehˍ le, a ma te leh k'oˆ k'o hk'e yawˇ chi awˬ hk'e g'awˇ peˬ hk'aw daꞈ tuˬ te laˇ ve law mehˍ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve chi miˇ hteꞈ teˇ g'aˇ caˇ ve ceˇ, iˉ shiˍ maˍ shiˍ kaꞈ caˇ lehꞈ le, a lehꞈ kaꞈ mehˍ jaˇ le. Le hk'e k'o, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a shuˍ ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ pehˇ a le. Hto riꞈ a suhˍ teˇ k'o hk'aˇ a law k'oˆ ma ngaˬ kaꞈ vuiˬ caˇ maˇ g'a le. Htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le, hto riꞈ a suhˍ miˬ awˬ chehˇ a ve law k'o le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo naˉ le, chaw paˇ awˬ ve htaꞈ kaꞈ taˇ leuˇ laˇ mehˍ le. Le a nyi hk'awꞈ htaˇ teˇ k'awꞈ teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ shuˍ laˬ mawˬ le. Le g'a caˇ-oˬ le, hto riꞈ a suhˍ chaw a meh sheˍ leh naˉ sheˍ le, maˇ k'oˆ laˇ mawˬ le. Leuˇ daꞈ-oˬ le naˍ le. Ngaˬ nawˬ hui a maˇ leuˇ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ te tuˬ te le chi teˇ hkui awˬ cehˬ teˇ nyi ngaˬ ve nawˬ a laˇ k'o ngaˬ k'awꞈ feu caˍ laˇ le. 29 cehˬ haꞈ shaˉ tehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ nyiˇ cehˬ tiꞈ tuˬ na maˇ shuˍ, 30 cehˬ ve teˇ cehˬ maˇ hpehꞈ-oˬ law. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ kaꞈ a lo kawˇ lawˇ ve awˬ chawˇ te a nyi k'oˆ ma kehˬ hkeh k'oˆ ve, kehˬ hkeh k'oˆ ve chi awˬ g'awˇ hpaˍ mvuhˇ naw e laiˉ ceuˬ hkawꞈ hkawꞈ juˇ juˇ g'awˇ keu a law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ paˍ tehˉ neh shaˍ maˇ keu mehˍ laˇ shaˍ ca hk'oˆ k'o, ngaˬ awˬ vaꞈ shaˍ hu keu a ve le. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ nawˬ g'a caˇ hk'e hk'e le mehˍ a mehˍ le naˍ hk'a dehꞈ teˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Maˇ mehˍ kaꞈ mehˍ kaꞈ g'a k'oˆ ve naˉ le le. Hk'e k'o caˇ mehˍ maˇ mehˍ na maˇ shuˍ awˬ kaꞈ nyiˇ hkehˇ g'a caˇ ve law le. Hk'a dehꞈ k'oˆ k'oˆ chehˇ ve nawˬ ngaˬ maˇ te caˍ laˇ paˇ. Mehˍ maˇ mehˍ teˇ maˇ shiˍ leh awˬ nyiˇ hkehˇ caˇ peuˬ le. Hkehˇ chi ve nyiˇ hkehˇ caˇ peuˬ ve. Hk'e k'o le, mehˍ a ceˇ le mehˍ a k'oˆ gaˇ ve naˉ le nyiˇ hkehˇ caˇ awˬ k'o naˉ le hk'e k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ te caˇ nyi ve le hk'e te leh ngaˬ kaꞈ คลิปวิดีโอ kaꞈ chi sehˉ te keu a ve le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Paˍ tehˉ neh shaˍ maˇ caˇ mehˍ le ngaˬ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ k'o paˍ tehˉ neh shaˍ mehˍ jaˇ ceˇ shaˍ ca hk'oˆ k'o, nawˬ caˇ jaw leh a le. Vaˇ diˇ awˬ chehˇ ve chaw kaꞈ na chehˇ ve วังดิน le. Maˇ heˆ le. วังดิน hpawˇ chehˇ a ve chaw kaꞈ na chehˇ ve k'oˆ leh le hto feu laˇ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yaꞈ nyi suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ le. Oˇ, teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ suhˉ peuˬ shehˆ nyi kaꞈ k'awꞈ peuˬ k'ai sheˍ yoˬ mehˍ le. Suhˉ peuˬ shehˆ nyi, ha pa suhˉ hiˉ nyi, ha pa suhˉ 11 nyi. 11 nyi le, 11 nyi. Yaꞈ nyi tawˇ k'o faˆ nyi yoˬ law. 11 nyi faˆ nyi ngaˇ ha pa, miˬ ha pa, miˬ ha pa, 2020 nyiˇ hk'awꞈ, laˇ hk'awꞈ, caˬ faˆ na faˆ mehˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le faˆ nyi a paw ve htaꞈ pa taw le yaꞈ nyi awˬ le faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ ve laiˉ law cawˬ le saˍ ca hkaˇ bon a. Hk'e k'o le a teˇ hkui teˇ law peuˬ teˇ law k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o lawˉ peuˬ teˇ law yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve le saˍ ca hkaˇ bon a. Hk'e te leh teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ kaꞈ loꞈ e la ve yoˬ. Hk'e k'o hk'aˬ teˇ nyi htaˇ taˍ loꞈ e ve a teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o te sheˍ leh le, ngaˬ hui Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ la tuˬ ve 15 nyi k'o, suhˉ nyi htaˇ cawˇ ve laˇ saˍ ca hkaˇ bon a. Suhˉ nyi 15 nyi. Eˬ, lo hk'e htaˇ gaˬ k'o ngaˬ hui Ciˇ maˬ awˬ kaꞈ taˇ vaˇ sha g'uˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw k'o, aˉ g'uiˬ haˉ mehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Eˬ, le a teˇ hkui chi awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Oˇ htaˇ teˇ ceuˬ aˉ g'uiˬ haˉ mehˇ k'o shu tawꞈ cawˬ k'o. Hk'e k'o te sheˍ leh saˍ ca hkaˇ bon a. Awˬ meh bvuhˬ jaˇ k'oˆ ma. Aˉ hpiꞈ hpaˇ biˬ da ve aˉ hpiꞈ ceˇ le. Aˉ lo chaw kaꞈ te tuˬ maˇ heˆ kaꞈ te law le saˍ ca hkaˇ bon a, yoˬ hk'aˇ hpiꞈ yaꞈ ve naˉ. Hk'e k'o maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw a naˍ lonˉ tawˆ la kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o le caˇ ve dawˬ ve chi kaꞈ a yiˇ uiˍ naˉ. A ma te leh k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e caˇ k'o oˇ hk'e hpehꞈ ve le. Ca puiˉ k'awꞈ chehˇ sha puiˉ a le, maˇ ca puiˉ k'o e chehˇ haˍ la ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui liꞈ sa taˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ hpaˇ biˬ da k'oˆ ve saˍ ca hkaˇ bon, htaˇ viˇ teuˇ hpawˇ kaꞈ taˆ gaˬ ve ceˇ. Le saˍ hkuiˬ a k'oˆ ve awˬ k'awꞈ yawˇ k'ai awˬ lawn teˇ pawˆ lehˬ hpaˇ biˬ da k'awꞈ taˆ la ve ceˇ. Chi awˬ hk'aˬ awˬ so chiˇ awˬ online hpawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o a teˇ hkui chi kaꞈ a ciˉ cehˇ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ naˉ, chi ma ma teˇ k'o maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o saˍ ca hkaˇ bon, poˬ htoˇ teˇ pawˆ lehˬ yaꞈ nyi แก๊ง call center Ciˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo yehˬ le, daꞈ jeˬ ve teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ leh laiˉ chi g'aˇ chehˇ a leh kanˉ te chehˇ law ceˇ k'oˆ ma. Shu aꞈ hiˍ caˇ ve naˉ hk'e k'o yawˇ hui chaw hk'awꞈ nawˉ chehˇ a leh yawˇ hui aꞈ ga piˇ ve chaw paw liꞈ chaw hehˆ paˍ law ceˇ. Hk'e k'awꞈ te leh le yawˇ hui chaw le, hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o nawˬ กัมพูชา hpawˇ ve aꞈ shuˍ k'ai piˇ law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o shu hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve le แก๊ง call center le, ngaˬ hui Ciˇ maˬ awˬ hk'aw yuˬ g'a ve k'o a teˇ hkui k'awꞈ la leh ngaˬ hui teˇ geh na tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui na yawˇ kaꞈ maˇ chehˇ aw law mehˍ le chi teˇ hkui le. Yaꞈ nyi teˇ k'o chehˇ a le shawˉ pawˍ le, 12 nyi taˍ leh 13 nyi ngaˬ hui na yawˇ kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai a ve law le. Le hk'e k'o a naˍ โควิด hpawˇ ve kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le saˍ ca hkaˇ bon a le. Le, eˬ hk'a dehꞈ k'oˆ k'oˆ ma nawˬ mvuhˇ taˇ k'oˆ k'oˆ ma. Eˬ hk'a dehꞈ k'oˆ a le. Loꞈ e ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ law peuˬ teˇ law ngaˬ hui teˇ geh taˍ loꞈ e yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ peuˬ teˇ law le ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ le yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi 11 nyi taˍ leh 14 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ le awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ naˉ le mvuhˇ nyi awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ laˇ. ลมตะวันตกเฉียงใต้ k'o mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ ve awˬ hawˉ hpawˇ ve teˇ taw ve le. Hk'e k'o mvuhˇ awˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ cawˇ ve ceˇ le mvuhˇ hpawˇ. Yaꞈ nyi taˍ leh 14 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'awꞈ te a leh 15 nyi taˍ leh 17 nyi ve awˬ yanˇ leh le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ deˬ k'awꞈ meuˇ veu laˇ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la ve htaꞈ pa taw le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ beh hoˆ biˇ a law saˍ ca hkaˇ bon, 60% taˍ leh 70% hk'e cawˬ a law mehˍ le. Hk'e k'o neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi kaꞈ le yaꞈ nyi kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ a law le 100 ve aꞈ 70% ceˇ. Hk'e k'o laiˉ kaꞈ laiˉ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Le 70% beh hoˆ taˍ leh mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ ve lehˬ le, จังหวัดน่าน ลำพูน ลำปาง แพร่ ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร te leh le, เพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ a law le. Yaꞈ nyi ceˇ maˬ hk'e k'ai le saˍ ca hkaˇ bon a ciˉ k'aoˍ maˍ piˇ a. Yaꞈ nyi teˇ k'awꞈ maˇ haw jaˇ le. Taˇ vaˇ kaꞈ caꞈ caꞈ maˇ haw jaˇ. Hk'e te leh, mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e le. Mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ teˇ shehˍ laˬ mawˬ le, a sheh teˇ hkui kaꞈ. Teˇ hkui teˇ hkui k'o mvuhˇ naˆ leh le mvuhˇ yeˬ kaꞈ cehˇ cehˇ laˬ ve. Teˇ kaꞈ teˇ shehˍ ceh laˬ ve le. Maˇ jaˇ naˉ le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ a cehˇ cehˇ laˬ chehˇ a ve k'oˆ ma hk'e k'o, aˉ meh haˉ kaꞈ laˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ cehˇ laˬ, yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ kaꞈ cehˇ laˬ ve le. Maˇ awˬ maˇ jaˇ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ kaꞈ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi a shaˍ le shaˍ ca hkaˇ bon a. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo caˬ hk'awꞈ paˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve chi le, a nyi hk'aˬ kehˉ 3% maˇ ve law ceˇ. 3% hk'e maˇ taˆ la law ceˇ le. Hk'e k'o caˬ hk'awꞈ paˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ tuˬ ve hk'aˬ htaˆ ceˇ naˉ. Juˬ ha pa te leh hk'e July ha pa awˬ hk'aw lo chi nyi ha pa le. Hk'e k'awꞈ te leh mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yaˇ peu eˬ ve October ha pa htaˇ, ha pa teˇ hkuˇ le, ha pa tawꞈ a laˇ k'o, ha pa teˇ hkuˇ k'oˆ laˇ. Ha pa teˇ hkuˇ, October ha pa teˇ hkuˇ gaˬ laˇ k'o hk'e mvuhˇ yeˬ peu eˬ ve ceˇ mehˍ tuˬ yoˬ ceˇ le. Nyi ha pa, July ha pa, Juˬ ha pa, July ha pa awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. A nyi hk'aˬ kehˉ 3% k'awꞈ maˇ ve ceˇ, 3 pun maˇ heˆ law le, 3% le. Hk'e k'o caˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ kehˉ lehˬ cawˬ maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve shaˍ ca hkaˇ bon a teˇ pawˆ lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yaˇ hk'aˬ htaˆ taˍ loꞈ e ve ceˇ naˉ. 13 nyi le, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, ngaˇ nyi, ngaˇ nyi le. A yoˬ laˇ, yoˬ ehˉ. Suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ loꞈ e ve le, 13 nyi le. Caˬ hk'awꞈ paˇ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yaˇ loꞈ e ve ceˇ. Hk'e k'o 13 nyi chaw le, วันพืชมงคล awˬ nyi hpehꞈ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le te caˇ muiˬ caˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ fuiˍ pehˍ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ le shiˍ keu ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve naˉ, teˇ pawˆ lehˬ te mi te yaˇ gaˬ laˇ-oˬ le. Te mi hk'awꞈ iˉ kaˆ keu, te mi tehˇ pfuhˍ baꞈ le hawˉ miˬ g'a te ve le. Oˇ htaˇ law k'o aˬ ma mehˇ ve le te mi mehˇ k'o. Chi beuꞈ naˍ maˇ keu ve le. Chi teˇ hkui la k'o, caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ yehˇ ve le, maˇ oˬ ve lehˬ naˍ maˇ teˇ yehˇ ve le caꞈ hkui lehˬ le. Le hk'e k'o awˉ k'aꞈ ceuˇ caꞈ maˇ mehˇ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaˬ kaˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ awˉ k'aꞈ mehˇ chehˇ heˆ. Yoˬ mehˍ le. Hk'aw hk'oˆ teˇ kaˬ kaˬ la k'o hk'e caꞈ hkui maˇ gaˬ maˇ cawˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw, awˉ k'aꞈ kaꞈ yehˇ leh nuˇ kaꞈ yehˇ lo le a shu teˇ ceuˬ le. Hk'e k'o, gaˬ la tuˬ ve 13 nyi le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi chaw a cuˇ yaꞈ ราชการ saˉ naˉ jehˇ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o วันพืชมงคล k'oˆ ve awˬ nyi le, mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ te caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ awˬ k'oˆ leh fuiˍ pehˍ laˇ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ nyi chi ve awˬ hk'aw lo taˍ leh le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ taˍ shawˍ loꞈ e ve ceˇ. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve chaw mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laˬ taˍ ve mvuhˇ yeˬ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ bon, ngaˬ hui mvuhˇ yeˬ laˬ htaˇ law k'o, iˉ kaˆ laˬ htaˇ k'o hk'a dehꞈ g'awˆ tehˬ leh haꞈ shaˉ leh mvuhˇ guˇ htaˇ k'o yehˆ k'oˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ hpawˇ iˉ kaˆ cawˬ maˇ ceˇ le. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ bon a, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve law k'o ngaˬ hui le g'a faˍ taˍ cawˇ ve aˬ ma maˇ cawˬ le. Le chi kaꞈ shaˍ tiꞈ a ciˉ k'awꞈ piˇ a le laiˉ g'aˇ le la le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o aˬ ma ma hpehꞈ la puiˉ le le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'o iˉ kaˆ lonˉ loˍ la iˉ kaˆ htuꞈ ve le miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˆ ce la ve teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo Htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law k'oˆ ma. Hk'e te leh miˬ paˆ ve ceˇ. Hk'e k'o iˉ kaˆ lonˉ loˍ la iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ. Luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ law. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ k'o maˇ suh law le. Chaw kaꞈ daꞈ ve naˉ le, mawˇ jeˬ chaw luˬ k'ai seˆ k'ai kaꞈ k'awꞈ ca g'a-o le. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a-o le a. Chaw yaˇ ve a shaꞈ chi awˬ vuiˬ maˇ g'a le. Hpu awˬ chi laˬ awˬ ha laˬ awˬ hiˉ laˬ cawˬ g'a vuiˬ maˇ g'a naˉ chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, naˍ baꞈ teˇ chi a shu yawˇ to yawˇ hk'a leh shaˍ tiꞈ taˍ leh awˬ hk'e hk'a leh g'a haꞈ shaˉ hk'a leh g'a nyi cawˇ ve le. A yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ neˉ hui awˬ to maˇ luˬ maˇ sheˆ law k'o, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ chi k'awꞈ ca g'a-o tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ k'oˆ loꞈ la-o k'oˆ htawˇ kaꞈ le, haw chiˇ awˬ moˍ cawˬ heˆ ve le shaˍ ca hkaˇ bon a. Chi htaꞈ pa taw caˇ hpiˆ caˇ yaꞈ leh hpiꞈ hpiꞈ yawˇ yawˇ ve a naˍ kaꞈ faꞈ k'oˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te caˆ k'oˆ naˉ, hk'a dehꞈ te meh leh caˆ ceˇ le, chiˇ cawehˇ htaˇ hk'a leh lehˬ leh caˆ k'oˆ law le mawˇ. Chiˇ cawehˇ htaˇ caˆ, hk'e te leh daꞈ kehˬ ve caˇ tuˬ caˆ ceˇ. Maˇ heˆ k'o g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu leh hpiꞈ hpiꞈ yawˇ yawˇ a naˍ hpehꞈ la ceˇ. Hk'e te leh le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ yawˇ hui chaˬ g'a taˍ ve le. 1 ha pa January ha pa te veu laˇ leh le 25 nyi le April ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le caˇ hpiˆ caˇ yaꞈ leh hpiꞈ hpiꞈ yawˇ yawˇ k'oˆ ve a naˍ hpehꞈ ve naˉ. awˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le, chi hk'awꞈ paˆ awˬ bon daꞈ ve chaw chaw suh ve maˇ cawˬ heꞈ ceˇ le. Hk'e te leh maˇ awˬ ve le yaˇ nehˬ hpehꞈ law, ca hpiˆ ca yaꞈ leh hpiˆ hpiˆ yawˆ yawˆ k'ai ve, 15 hk'awꞈ taˍ leh 24 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ maˇ jaˇ law ceˇ le. Hk'e k'o le, ca hpiˆ ca yaꞈ leh hpiˆ hpiˆ yawˆ yawˆ ve a naˬ chi kaꞈ le, haw naˬ, chiˆ naˬ, g'uˇ piˍ naˬ, uˉ k'oˍ naˬ le, hpiˆ hpiˆ yawˆ yawˆ k'ai ve aˉ k'aꞈ lu ve chi hk'e k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o aˉ k'aꞈ lu jaˇ laˇ k'o chaw yaˇ chi hk'e k'ai le. Aˉ k'aꞈ lu jaˇ laˇ k'o awˬ g'aˇ nuˇ ve le, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ cawehˬ k'ai. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o aˉ k'aꞈ lu jaˇ leh awˬ g'aˇ peu-eˬ leh awˬ hk'e yawˇ to yawˇ maˇ ga ga k'ai puiˉ mehˍ le, hkui hk'awꞈ laꞈ hk'awꞈ k'ai le. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ saꞈ ca hkaˇ bon a, g'uˇ piˍ aˉ k'aꞈ lu jaˇ e law k'o kaꞈ le, maˇ heˆ kaꞈ hpiꞈ jaˇ e law k'o kaꞈ le, ngaˬ hui awˬ g'aˇ peu-eˬ la ve naˉ hk'e te leh neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ laˇ. Iˉ kaˆ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui aˉ k'aꞈ lu jaˇ law k'o le, daꞈ jaˇ ve iˉ kaˆ yuˬ laˇ leh ngaˬ hui hk'a leh g'a dawˬ cawˇ ve yoˬ le. K'awꞈ pa law k'o hk'e aˉ k'aꞈ yawˬ laiˉ pawˆ k'ai law k'o iˉ kaˆ kaꞈ ngaˬ hui maˇ chaweh k'awꞈ dawˬ leh hk'e aˉ lehꞈ g'uiˬ teˇ g'uiˬ le. Aˉ lehꞈ g'uiˬ awˬ mui, aˉ lehꞈ awˬ mui te a ve naˉ. Oˇ hk'e le ve shu te hawˇ ve kaꞈ cawˬ le, pawˇ pawehˇ maˇ maˇ hk'aˆ hk'e k'o, oˇ ve awˬ g'uiˬ te leh hk'a leh g'a dawˬ keu ve yoˬ le. Maˇ te leh k'oˆ k'o ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo iˉ kaˆ cawˬ ve maˇ awˬ ve le naˬ hk'a bon kaꞈ k'oˆ hk'e a. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw chi awˬ cawˬ ve chi hk'e iˉ kaˆ ce 80% le chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e aˉ k'aꞈ yeˬ jaˇ law k'o iˉ kaˆ oˇ ve kaꞈ tawˆ e peuˬ ve chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui iˉ kaˆ maˇ chaweh g'a k'awꞈ dawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o chaw yaˇ lehˬ le, iˉ kaˆ chaw a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ to hk'aw 80% kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ yuˬ yehˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, hk'e k'o iˉ kaˆ maˇ chaweh hk'a dehꞈ dawˬ k'oˆ ve law le chi kaꞈ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hpehꞈ maˇ ve naˉ le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te faˍ g'a k'ai tuˬ ve le awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ naˉ, yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o saꞈ ca hkaˇ bon teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai tuˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˬ COVID le yaꞈ nyi sa taˇ hk'aˬ hk'e le naˉ le hk'e k'o, chi ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh le saꞈ ca hkaˇ bon yawˇ รายงาน laˇ tuˬ yoˬ le. Oˇ, yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi awˬ hk'e peuˬ laˉ ve nyiˇ nyi shehˆ nyi aꞈ kehˉ k'awꞈ maˇ law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ le yawˇ hui kanˉ te ve caˇ laˇ le teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ laˇ leh awˬ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ htaˇ le, yaꞈ nyi awˬ hk'e 7650 g'aˇ cawˬ law le. Chi awˬ hk'e Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve le 7650 g'aˇ. Hk'e k'o, awˬ baˬ miˇ k'awꞈ la ve shehˆ g'aˇ ceh mehˍ le chi ve awˬ hk'aw lo chi. Hk'e k'o chi k'awꞈ hpawˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ laˇ law k'o, 2,121,783 g'aˇ gaˬ law le. Hk'e te leh yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo chaw suh ve kaꞈ 56 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. 56 g'aˇ hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve 7554 g'aˇ yoˬ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ ve le saꞈ ca hkaˇ bon a le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw nyi a nyi sheˍ le yaꞈ nyi a naˬ COVID pehˇ daꞈ ve hk'aˬ hk'e le naˍ le, จังหวัดเชียงใหม่ le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi 11 nyi, a miˬ ha pa le 2022 hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo, Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 14 nyi ve awˬ hk'aw lo ca shawˍ nyi law k'o hk'e teˇ nyi ve a yaꞈ nyi teˇ nyi ve 81 g'aˇ hk'e cawˬ law mehˍ le. Chi awˬ hk'e RT-PCR tehˆ g'a ve teˇ moˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. 81 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Ceˇ maiˍ le hk'e te leh awˬ hk'e ATK tehˆ g'a ve law k'o kaꞈ 1776 g'aˇ. Nyi nyi k'o ATK hpawˇ a tcuhˉ yaw la awˬ lawn le yaꞈ nyi. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui maˇ oˬ ve chi awˬ hk'e ATK tehˆ ve chi awˬ hk'e yehˬ k'a hk'aw tehˆ g'a teˇ moˍ law k'o shu a ciˍ caꞈ maˇ k'oˆ piˇ law ma. Hk'e te leh a, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo, Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ hk'e ngaˬ hui chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ a shu yawˇ hk'aw tehˆ ve law. Hk'e te leh yawˇ hui k'oˆ ve chi awˬ hk'e tehˆ mawˬ law k'o yawˇ hui a htoꞈ laˇ leh awˬ hk'e nawˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui cawˬ taˍ ve le. อนามัย le maˇ heˆ k'o โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล oˇ ve awˬ hk'aw lo k'ai leh naˆ tsuhˇ ca yuˬ hpehꞈ k'oˆ laˇ ve chi, tehˆ mawˬ law k'o naˆ tsuhˇ ca yuˬ laˇ k'o peuˬ ve yoˬ hk'e k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui maˇ oˬ ve chi teˇ hkui k'awꞈ nyi nyi ve chi awˬ hk'e naˆ tsuhˇ kaꞈ shu yawˇ hk'aw ca vuiˬ dawˬ e law ma. Oˇ awˬ k'ai law k'o a tcuhˉ na e law ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e oˇ naˆ tsuhˇ, a ve naˆ tsuhˇ hawˉ shaiˍ k'ai law k'o chi teˇ hkui suhˍ jaˇ law k'o oˇ hk'e le peꞈ laˇ ve le teˇ pa teˇ chi hk'e hpehꞈ ve oˇ hk'e hpehꞈ k'oˆ leh naˆ tsuhˇ ca yuˬ law k'o อนามัย ve hk'e le hk'a shuˍ g'a leh vaiˇ kaꞈ vaiˇ leh oˇ hk'e te law ceˇ. Hk'e k'o maˇ oˬ ve chi teˇ hkui teˇ hpaˍ law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ oˇ hk'e te chehˇ law le. Tehˆ g'a awˬ tehˆ mawˬ law k'o awˬ hk'e maˇ hto piˇ-oˬ, yawˇ hk'aw yawˇ teˇ pa teˇ k'ai leh oˇ haꞈ shaˉ leh naˆ tsuhˇ ca vuiˬ leh yawˇ hk'aw yawˇ awˬ to nyi haꞈ shaˉ leh aˉ hk'aw k'ai chehˇ leh kaꞈ to chehˇ ve oˇ hk'e te chehˇ law le. Hk'e k'o, chi htaꞈ pa taw leh awˬ teˇ maˬ nyi a nyi ve chi awˬ hk'e ATK tehˆ g'a ve kaꞈ caˇ laˇ yawˇ la ve htaꞈ mawˬ ve naˉ. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve ca k'oˆ a law k'o kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ hpawˇ kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ tuˉ k'o a naˍ hkuˇ viꞈ pehˉ daꞈ ve tuˉ k'o a tcuhˉ yaw la-oˬ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ ve k'oˆ a law k'o kaꞈ le, ngaˬ hui ceˇ mehˍ ve kaꞈ k'awꞈ nyi nyi k'o chi teˇ chi awˇ nyi ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chi awˬ shu aꞈ kehˉ a tcuhˉ yawˇ ve mehˍ le. Hk'a peu-eˬ ve awˬ ATK kaꞈ PCR tehˆ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ shawˍ kaꞈ nyiˇ g'aˇ maˇ cawˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hk'a cawehˇ nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve awˬ hk'e chi teˇ suhˉ ve awˬ hk'aw lo peuˬ laˉ ve nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo awˇ g'aˇ awˇ g'aˇ suh yaꞈ nyi chaw suh ve kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ law mehˍ le. Hk'e k'o chi k'awꞈ paˇ awˬ ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo chaw suh ve 236 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, leuˉ leh kaꞈ k'awꞈ nyi nyi law k'o kaꞈ, nyiˉ ehˍ ve le, nyi suh ve teˇ moˍ la oˇ ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve kaꞈ 26 g'aˇ. Hk'e k'o nyiˉ ehˍ ve teˇ htaiꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve kaꞈ 19 g'aˇ cawˬ sheˍ law mehˍ le. Hk'e k'o chaw chi teˇ moˍ chaw chi nyiˇ moˍ chi awˬ hk'e hk'a cawehˇ naˬ ve naˉ le. Naˬ chi yehˬ hk'aw g'a haꞈ shaˉ ve teˇ moˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo yoˬ le. Hk'e k'o le a naˍ hkuˇ viꞈ hpehꞈ ve chi kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ pfuhˇ ma Omicron chi awˬ maˇ jaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, nawˬ hui leh awˬ le haw naˬ chiˆ naˬ cawˬ ve law k'o kaꞈ hpaˍ laˬ suhˍ maˇ heˆ kaꞈ le faˉ htaˇ ra co teˇ hpaˍ dawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ leh le, le naˬ jaˇ ve teˇ moˍ naˉ le, laiˉ nyi haw naˬ chiˆ naˬ ve kaꞈ maˇ hkehˇ la ve, nyiˇ nyi shehˆ nyi kaꞈ maˇ hkehˇ la leh haw naˬ chiˆ naˬ ve teˇ cawˬ ve law k'o naˆ tsuhˇ yawˬ k'awꞈ k'ai k'oˆ ve mehˍ le awˬ lawn k'o, laiˉ chaweh ve awˬ hk'aw lo haˆ g'a k'awꞈ nyi naˉ shehˆ nyi chehˇ awˬ kaꞈ, naˬ ve maˇ jehˇ, tcuhˍ ve kaꞈ maˇ jehˇ jehˇ tehꞈ la le. Nyiˇ nyi shehˆ nyi kaꞈ taˇ law piˇ le tcuhˍ jaˇ law k'o naˉ, naˆ tsuhˇ yawˬ haˆ k'awꞈ k'oꞈ leh ca nyi le. Tcuhˍ leh awˬ hk'e nyi nyi leh maˇ shawˉ meuˇ ve le, maˇ shawˉ meuˇ ve awˬ hk'e teˇ hk'ehꞈ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ, a hk'e le taˇ hpehˇ baˬ le teˇ pawˆ pawehˇ law k'o awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ awˬ tcuhˇ hpoˆ hk'aw loꞈ e law k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ hpoˆ lawˆ ve le. อักเสบ k'oˆ naˆ htaiˇ hkawˇ k'o อักเสบ ve oˇ hk'e le ca hpehꞈ chehˇ law le. Hk'e k'o oˇ ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ la k'o ngaˬ hui kaꞈ naˆ tsuhˇ naˆ yawˇ g'a yehˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o shaꞈ ca kaˇ bon le yaꞈ nyi k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ceˇ haiˉ hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ le. OK le ceˇ haiˉ k'awꞈ nyi nyi k'o yaꞈ nyi ve shaˍ tiꞈ tiꞈ nyi k'o, ha lehˬ lawˬ lawꞈ cawˬ law mehˍ le ceˇ a le. RT-PCR tehˆ g'a ve nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a ve yoˬ ceˇ le. PCR tehˆ g'a ve hk'e k'o ceˇ haiˉ chi hk'a peu-eˬ ve PCR tehˆ g'a ve chi 4545 g'aˇ gaˬ ve law le chi hk'awꞈ hpawˇ naˉ. Hk'e k'o chi yaꞈ nyi tehˆ g'a ve nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e ceˇ haiˉ hk'aw lo le ngaˬ hui ceˇ haiˉ hk'aw lo ceh ve caˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chaw suh maˇ cawˬ law le, chaw suh maˇ cawˬ law. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo ATK tehˆ g'a ve 732 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. 732 g'aˇ. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e 730 g'aˇ chi awˬ hk'e ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo ve ceˇ yaꞈ hk'aˇ nyiˇ g'aˇ chi awˬ taˍ ca baꞈ lo shu k'awꞈ la ve law tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e k'o chaw suh ceˇ haiˉ awˬ maˇ cawˬ law mehˍ le. Ha lehˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Chaw suh ve maˇ cawˬ law le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ yaꞈ nyi hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a le naˍ le. Yaꞈ hk'aˇ suhˍ ha hpaˆ ve ATK tehˆ g'a ve k'awꞈ nyi nyi law k'o, ceˇ haiˉ a hpuiˇ meuˇ awˬ 161 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Mehˬ shaiˉ 32 g'aˇ, mehˬ caˇ 68 g'aˇ, a hpuiˇ hpaˇ 59 g'aˇ, viˉ paˍ paˇ 24 g'aˇ, mehˬ suhˉ 38 g'aˇ, mehˬ faˉ lo 20 g'aˇ, ceˇ hkawˉ 48 g'aˇ, ceˇ shehˉ 33 g'aˇ, เวียงชัย 21 g'aˇ, พญาเม็งราย 28 g'aˇ, hteuˇ 104 g'aˇ le, เวียงแก่ง k'awˇ g'aˇ, mehˬ laˇ 24 g'aˇ, ป่าแดด 15 g'aˇ, เวียงเชียงรุ้ง 31 g'aˇ, ขุนตาล shehˆ g'aˇ leh ดอยหลวง 12 g'aˇ. K'awꞈ nyi nyi ve teˇ htaˇ 18 a hpuiˇ hk'a peu-eˬ teˇ kaˬ le cawˬ ve law le, teˇ kaˬ maˇ teˇ kaˬ i yaꞈ hk'aˇ, a hpuiˇ hteuˇ awˬ hk'aw lo leh a hpuiˇ meuˇ awˬ hk'aw lo chi hk'a caweh cawˬ maˇ law le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo ve naˉ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve ca vaꞈ ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ le mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ law le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a naˍ hkuˇ ve hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le nyi ma suhˍ leh awˬ chiˇ hpuˆ hpawˇ kaꞈ heuˆ la ve law ceˇ. Hk'e k'o le a naˍ hkuˇ ve hpehꞈ leh na-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le na-oˬ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ hpehꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve le chi le. Nyi ma k'a peu kiˇ naˍ ve ceˇ nyi ma viˆ ve le, huiˍ ve le, tcuhˍ ve le, le. Hk'e k'o shu aꞈ kehˉ hpehꞈ nga ve chaw yaˇ miˇ ma chaw hk'a paˍ aꞈ kehˉ hpehꞈ nga ve ceˇ, hpehꞈ maˇ ve law ceˇ le. Hk'e te nyi ma suhˍ a naˍ cawˬ ve teˇ moˍ naˉ le. Le hk'e te leh โควิด a naˍ hpehꞈ htaˇ naˍ jaˇ ve teˇ moˍ le, long COVID k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ nga e ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e g'a te nyi haꞈ shaˉ tuˬ le, chi hk'e hpehꞈ laˇ k'o shaˍ ca hkaˇ bon a. Chi hk'e te hpehꞈ laˇ law k'o hk'e le, ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ k'oˆ law k'o a haˍ laꞈ hk'aˇ moˍ le. Ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo le awˬ suhˍ awˬ shaˍ loˍ ve ngaˇ moˍ cawˬ ve oˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a biˇ lawꞈ piˇ ve ceˇ le. Ngaˇ moˍ oˇ ve chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, awˉ lawˉ teˇ moˍ chi awˬ hk'e shaˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve le, shaˍ leh awˬ hk'e nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o awˬ hk'e caˬ hk'a htaꞈ caˉ daꞈ ve le. Shehˆ moˍ teˇ moˍ law k'o awˬ hk'e vitamin tehꞈ k'oˆ ve le. Awˇ moˍ teˇ moˍ k'o เกลือแร่, ngaˇ moˍ teˇ moˍ law k'o awˬ hk'e ไขมัน le, awˬ chu kaꞈ loˍ ve mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw chi awˬ hk'e k'o, chi ve awˬ moˍ ngaˇ ceuˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui g'a cawˬ piˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Shaˍ awˬ le, vitamin teˇ hpaˍ, vitamin law k'o hk'e g'awˇ hpaꞈ mawˬ naw iˉ suhˍ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o, aˉ lehꞈ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve เกลืออนามัย g'a caˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a biˇ lawꞈ tcuh k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Suh ma ma htaˇ caˇ ceˇ yaꞈ hk'aˇ, hk'a biˇ teˇ ceuˬ le le lawꞈ piˇ ceˇ le. Awˬ bon cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hk'a biˇ caˇ k'oˆ ve naˉ le, teˇ yanˇ teˇ taˇ caˇ awˬ k'o awˬ ceh caˇ ve maˇ heˆ le, shaˍ k'o shaˍ ceh caˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ caˇ g'awˇ hpaꞈ mawˬ naw shaˍ teˇ hpaˍ iˉ shiˍ maˍ shiˍ kaꞈ teˇ pon caˇ ve awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ hkawꞈ caˇ k'oˆ ve le. Biˇ lawꞈ piˇ k'oˆ ve naˉ le teˇ ceuˬ le. Hk'e k'o le g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ jehˆ k'oˆ ve law le, hk'a dehꞈ zuhꞈ k'oˆ ve naˉ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te heˆ ceˇ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a lehꞈ cawˇ ceˇ le, awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a lehꞈ cawˇ leh awˬ hk'e huiˍ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ kaꞈ taˇ k'awꞈ te ceˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ cawˬ lawꞈ-e, awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˇ leh aerobic teˇ g'uiˬ te maˇ k'oˆ kaꞈ yaꞈ k'aw ca juˇ-e oˇ hk'e te leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ ve le. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ naˉ awˬ yanˇ g'a ve hk'a shuˍ lo ca juˇ-a k'oˆ ceh leh ngaˬ hui huiˍ jaˇ lawꞈ, huiˍ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ kaꞈ taˇ te k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o a naˍ COVID hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chaw neˇ hui awˬ g'aˇ nyuˇ ve le. Chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Shehˆ ha pa le, shehˆ ha pa hk'a gaˬ hpehꞈ puiˉ ve ceˇ mehˍ le. Shehˆ ha pa ceh tiˉ maˍ la le, a suhˉ htaˇ ca shawˍ nyi law k'o ngaˬ nyi a shawˍ law k'o hk'e, shehˆ ha pa hkawꞈ ha pa hk'a gaˬ chi hk'e k'ai chehˇ sheˍ teˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le awˬ g'aˇ nyuˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, uˉ nawˬ nehˆ tawˇ g'a puiˉ ve chi kaꞈ, i k'ai yawˇ k'ai ve law ceˇ. Hk'a dehꞈ maˇ tawˇ g'a puiˉ ve, uˉ k'oˍ naˍ ve, zuhꞈ muiˉ hk'a dehꞈ k'a maˇ mehˍ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ law mehˍ a shaꞈ caˬ hkaˉ bawˬ ngaˬ kaꞈ awˬ to maˇ cheꞈ naˍ dawˇ ve yoˬ k'oˆ ma, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ ve le. Awˬ to awˬ ma cheꞈ naˍ, awˬ tcuhˉ awˬ ma kaꞈ naˍ. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ ma chi awˬ hk'e aꞈ sheˍ ve k'oˆ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e yawˇ k'oˆ ve awˬ hk'e awˬ ka la ka te law k'o kaꞈ huiˍ ve le. Yaꞈ nyi hk'e te shawˉ awˬ hk'e kaꞈ huiˍ ve kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve le. A suhˉ htaˇ nawˬ heh teˇ nyi ca te-a leh teˇ suhˉ suhˉ kaꞈ heh tehꞈ ve, chi aꞈ k'oˆ chehˇ law mehˍ. Hk'e k'o hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui hehˆ dawˬ ve le, caˇ ve hehˆ dawˬ ve kaꞈ pa haˉ cawˬ ve naˉ, naˍ ve le. Oˇ hk'e ca cawˬ puiˉ ve hk'e te leh awˬ hk'e ต่อมน้ำเหลือง ceˇ mehˍ le. Taˇ oˍ kaꞈ hpoꞈ la ve, laꞈ k'aˉ hawˇ kaꞈ taˇ oˍ hpoꞈ ve, k'awꞈ pehꞈ kaꞈ hpoꞈ la ve ceˇ. Ngaˬ hui nyiˇ a nyi kaꞈ shaˍ k'oˆ la le chaw hk'e te nyi k'o le, COVID chi kaꞈ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ na awˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ le laiˉ ceuˬ awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la puiˉ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi hk'e ca hpehꞈ puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ le COVID a naˍ hpehꞈ a leh haꞈ shaˉ leh na-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, chi hk'e hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui awˬ g'aˇ nyuˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ naˉ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ g'aˇ nyuˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ le a yehˇ yehˇ le, awˬ g'aˇ yuˬ k'oˆ ve law le teˇ nyi awˬ g'aˇ cawˬ k'oˆ ve, awˬ g'aˇ cawˬ k'oˆ ve, a yehˇ yehˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ pa teˇ jaˇ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ taˇ te awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh awˬ hk'e maˇ ve te taˆ k'o naˉ le, i ve te leh maˇ ve kaꞈ htaˇ hk'a gaˬ hk'e k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ g'aˇ hk'a dehꞈ jehˇ ceˇ mehˍ le. G'aˇ hk'a dehꞈ jehˇ hk'e te leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ nuˇ law k'o kaꞈ le, awˬ g'aˇ nuˇ law k'o kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ hk'a lehꞈ zuhꞈ leh hk'a lehꞈ jehˇ a taꞈ k'oˆ chehˇ la kanˉ taˇ te sheˍ k'oˆ naˉ mehˍ le. Hk'e k'o kaꞈ maˇ teˇ yaꞈ te kaꞈ yehˇ yehˇ te k'ai ceˇ le. Kehˬ mvuhˇ kehˬ chi taˇ te k'ai k'oˆ ve naˉ le awˬ lawn k'o awˬ g'aˇ nyuˇ a htaˇ chaw oˉ k'oˍ teˇ g'uiˬ mui la ve le. Mehˆ maˇ mawˬ mawˬ te k'o a teˇ hkui ca paˍ ca juˇ e la k'o kaꞈ, ca paˍ ca juˇ a laˇ law k'o a shaꞈ gaˬ teˇ moˍ law k'o maˇ k'awꞈ tu e la ve le viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o hk'e oˉ k'oˍ muiˬ leh ca paˍ oˉ k'oˍ muiˬ jaˇ la teˇ yanˇ htaˇ k'ai mui a taꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ le. Chi kaꞈ le a naˍ COVID hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ hpehꞈ tawˆ la ve long COVID k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve le. awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ca hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ shaˍ k'o shaˍ ca hk'a bon le hk'e taw taw maˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ maˇ shiˍ leh ca hpehꞈ k'o, yaˇ maˇ hpehꞈ ve, a maˇ naˬ ve naˬ dawˇ k'o, dawˇ maˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ nawˬ hui a k'oˆ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ le ngaˬ awˬ to kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ tehˆ nyi leh le dawˇ nyi chehˇ ve le. Ngaˬ chi hk'e hpehꞈ k'o chi hk'e law tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ kaꞈ hiˇ yuˬ chehˇ ve naˉ nawˬ hui geh teˇ geh le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chaw, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, COVID hpehꞈ hk'awꞈ nawˉ le, ngaˬ hui leh awˬ hk'e long COVID hpehꞈ law k'o, a chi a chi ngaˬ nyi a k'oˆ meuˬ ve hk'a shuˍ hpehꞈ law k'o, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ naˆ tsuhˇ taˇ ca vuiˬ dawˬ le, naˆ tsuhˇ taˇ ca vuiˬ dawˬ. A sheh teˇ hkui shu k'oˆ a laˇ ve nyi a nyi naˆ tsuhˇ vuiˬ dawˬ maˇ k'oˆ a mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hk'a leh jehˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ bon cawˬ ve, awˬ suhˍ awˬ suhˍ pon awˬ bon cawˬ ve hk'a dehꞈ caˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e g'aˇ hk'a lawꞈ e jehˇ k'oˆ lo mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e g'aˇ jehˇ ve ceh tiˉ mehˍ le, hk'a lawꞈ e jehˇ k'oˆ chehˇ ve law. Hk'e k'o awˬ g'aˇ kaꞈ cawˬ k'oˆ a ve law le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui shiˍ naˍ neˬ chaw naˍ awˬ naˍ k'o ngaˬ hui naˆ tsuhˇ naˆ yaw vuiˬ dawˬ jaˇ law k'o kaꞈ oˇ ve kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ shehˍ teˇ hpaˍ awˬ laˇ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'awꞈ te loꞈ e puiˉ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e htuiˉ te leh awˬ hk'e jaˇ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'aˇ yawˇ naˆ tsuhˇ taˇ ca vuiˬ dawˬ e le. Hk'e k'o awˬ hk'e htuiˉ te law k'o awˬ hk'e mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ ceh awˬ k'ai leh ca na nyi le ngaˬ COVID hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi hk'e k'ai law k'oˆ piˇ leh le, dawˇ hk'aˇ ca lawꞈ e hpehꞈ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ yanˇ chi awˬ hk'e naˆ tsuhˇ naˆ yaw maˇ yehˇ tuˬ loˍ law le. Awˬ yanˇ yehˇ ve le. Teˇ yanˇ yanˇ law k'o le awˬ yanˇ yehˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo le hpehꞈ chehˇ ve le saˍ ca hk'a bawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le a shu yawˇ awˬ to kaꞈ le nyi haꞈ shaˉ k'ai g'a ve naˉ le. Chi beuꞈ chaw COVID hpehꞈ ve chaw maˇ jaˇ awˬ leh naˉ le saˍ ca hk'a bawˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ shiˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai tuˬ ve le saˍ ca hk'a bawˬ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ la tuˬ ve le 15 nyi meˬ ha pa le 7 nyi htaˇ law k'o le, mvuhˇ nyi chaw le neˇ hui miˬguiˬ htaꞈ hk'a caˉ e chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ ma awˬ yanˇ 10 naˍ riˍ 20 naˍ hti htaˇ law k'o le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ nyi hawˇ mvuhˇ cha g'euˆ hawˇ ca huˉ a nyi kaꞈ le, a g'uiˬ ha mehˇ ve ceˇ. Cheˇ taˇ k'ai mehˍ le. Chi ve awˬ tehˬ tehˬ law k'o hk'e sha g'uˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw le 12 naˍ riˍ hk'a caˉ e htaˇ k'o mvuhˇ cha cawˬ kaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ hk'oˆ mvuhˇ nyi tehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'e 12 naˍ riˍ 20 miˬ niꞈ htaˇ hpehꞈ tuˬ ve ceˇ le. Oˉ k'oˍ hk'oˆ hk'a caˉ e te laˇ k'o awˬ g'uiˬ haˉ maˇ mawˬ ve naˉ. วันธรรมดา k'o awˬ g'uiˬ haˉ ciˉ ciˉ mawˬ heˆ saˍ ca hk'a bawˬ 12 naˍ riˍ g'a 20 naˍ riˍ hk'a caˉ e k'o teˇ maˇ mawˬ daꞈ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ heˆ. A shu teˇ co e law k'o hk'e chi hk'e hpehꞈ k'o shu tawꞈ cawˬ ve k'oˆ la ve k'o le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui ca vaꞈ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˇ la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hkui sheh hawˇ chehˇ ve naˉ g'uiˬ haˉ le oˇ hk'e k'ai ve htaꞈ pa taw nyi maˇ mawˬ ve hk'e k'ai ve naˉ, a g'uiˬ haˉ awˬ maˇ mehˉ le cawˬ ve le. Oˇ hk'e ve naˉ le. Hk'e k'o shaˉ pawˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ a ciˉ k'awꞈ yawˇ la tuˬ law mehˍ le. Taˆ ve maˇ heˆ le. A lo cheˇ k'ai naˍ manˇ k'oˆ laˇ k'o cheˇ cheˇ k'ai jaˇ k'oˆ ma. Nawˬ ma te โทรศัพท์ teˇ k'ehˉ chehˇ mawˬ k'o maˇ heˆ chaw oˇ ve Laˇ huˍ yaˇ chehˇ piˇ chehˇ leh le. Le hk'e k'o ngaˬ liꞈ sa taˇ g'aw chehˇ leh nawˬ teˇ nyi laˇ k'o ngaˬ sa maˇ teˇ maˇ cawˬ ve le. Nawˬ chaw taˇ nyi. Maˇ heˆ nawˬ nyi laˇ k'o le hk'e k'o shaˉ pawˍ ve awˬ yanˇ chaw naˍ manˇ le เบนซิน leh แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ teˇ hpaˍ 1 liˇ ve 50 sa taˇ k'awꞈ yawˇ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ manˇ ดีเซล tuˉ k'o maˇ yawˇ ceˇ le awˬ piˍ hk'aˇ awˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ เบนซิน leh แก๊สโซฮอล์ teˇ moˍ le a ciˉ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le shaˉ pawˍ ve awˬ yanˇ naˉ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ sa taˇ hpawˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ sheh htaˇ kaꞈ a ciˉ k'oˆ k'ai awˬ le. พระบิดา awˬ lawn le. Chi ve chaw maˇ daꞈ kehˬ ve le. Aˉ k'aꞈ zaˍ ve tcuh piˇ a ve maˇ k'oˆ le. A lo chaꞈ chaꞈ chiˇ chiˇ laiˉ yaꞈ ve awˬ chaw suh ve htaˇ hk'a gaˬ ve awˬ g'uiˬ yuˬ leh naˆ tsuhˇ te ve law k'oˆ ma. Caˇ tuˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ te ve law. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ moˍ cawˬ ve law ceˇ. Hk'e k'o a lo ca dawˇ maˇ tawˆ le. Yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ suhˍ jaˇ. พระบิดา ve sa taˇ tawˆ laˇ k'o awˬ caˇ maˇ gaˬ la k'oˆ ve ceˇ le. Le awˬ lawn k'o chaꞈ chiˇ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le สาธารณสุข hpawˇ kaꞈ loꞈ e leh le g'aꞈ yuˬ chehˇ awˬ พระบิดา hpehꞈ ve teˇ g'aˇ mehˆ awˬ lawn ceˇ. Hpaw e awˬ lawn ceˇ. Hpaw e ve le awˬ hk'e te awˬ taꞈ pehˇ kaꞈ hpaw peuˬ law ceˇ. Hk'e k'o yawˇ hui chaw le a lo aˉ hpiꞈ te a ve chi a lo laiˉ g'aˇ g'a caˇ awˬ k'oˆ law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ le a lo chaꞈ chiˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ vuiˬ caˇ ve kaꞈ g'a nyi ve yoˬ le. Daꞈ kehˬ ve te hawˇ laˇ k'o tuˉ k'o caˇ paˍ kaꞈ le chi maw maw caˇ k'ai g'a-o le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ kehˬ ve te hawˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le chaw yaˇ chaw le faˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw le teˇ nyi maˇ heˆ kaꞈ teˇ nyi k'o shu shiˍ ve ceˇ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw faˉ maˇ ponˬ naˉ, haw teˇ hkeh suh ve chaw le, aˉ pawˇ hpaꞈ chehˇ beh leh faˉ maˇ g'a ve hk'a shuˍ yoˬ le. Le, oˇ hk'e hk'a shuˍ naˉ, chehˇ beh leh maˇ faˉ peuˬ g'a ve hk'a peu-eˬ, nawˬ mehˆ eˍ leh awˬ ceh teˇ k'o, awˬ hk'aˇ cawˬ kaꞈ k'oˆ le. Le hk'e k'o, oˇ hk'e k'ai ve naˉ hk'e k'o, chi kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ ve aˉ hpiꞈ teˇ g'uiˬ te hawˇ ve law ceˇ le. Paˍ laˉ mehˍ daꞈ teˇ g'uiˬ oˇ hk'e teˇ g'uiˬ te hawˇ law ceˇ. Chi ve awˬ lawn chi awˬ hk'e chaw teˇ g'aˇ le, chaw teˇ g'aˇ chaw chi hpaˇ chi awˬ hk'e yawˇ awˬ to yawˇ G'uiˬsha shawˍ ve k'oˆ ve, yawˇ awˬ hk'e Jawˇmawˇ G'uiˬsha, Awˬ pa G'uiˬsha k'oˆ leh awˬ hk'e yawˇ awˬ to yawˇ oˇ hk'e te shawˍ leh, awˬ taˍ pehˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve ceˇ, k'awꞈ cawˬ ve le. Chi hk'e te leh chaw ca naˬ ca gawˬ ve maˇ k'oˆ, yawˇ jehˬ awˬ k'ai leh awˬ hk'e bon ca te ve oˇ hk'e teˇ cawˬ leh awˬ hk'e te leh, naˆ tsuhˇ ca gu e ve te ve naˉ. Hk'e te leh oˇ kaꞈ k'ai law k'o bon te bon ca lawˬ a law k'o awˬ hk'e na la ve te ve hk'e te chaw suh ve kaꞈ teˇ chi teˇ g'aˇ cawˬ law ceˇ k'oˆ kaꞈ teˇ hk'aˇ le. Yawˇ hawˬ g'awˆ faˉ ve le chaw suh ve. Hk'e te leh sheh shaꞈ ma na hk'aˇ bon k'oˆ chehˇ ve aˬ, chaw suh ve awˬ g'uiˬ teˇ g'uiˬ yuˬ leh, naˆ tsuhˇ k'awꞈ te ve law ceˇ. Hk'e k'o hk'e chaw naˬ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'ehˇ g'uiˬ teˇ g'uiˬ te taw, tzuhˇ g'uiˬ teˇ g'uiˬ taw, oˇ hk'e te leh, naˆ tsuhˇ yaˇ viˉ sheˍ k'oˆ k'o le oˇ hk'e teˇ g'uiˬ k'oˆ law ceˇ. Oˇ hk'e te leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tcuh yawˇ teˇ moˍ a shu chaw teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ law k'o awˬ hk'e shu aˬ ma k'oˆ a kaꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ a k'o hk'e k'ai ve le chaw yaˇ chi awˬ hk'e naˬ chehˇ ve chaw chi awˬ hk'e yawˇ g'aˇ va kuiˬ ca ve a pa taw leh awˬ hk'e shu aˬ htoꞈ ma k'oˆ a kaꞈ yonˍ ve a pa taw k'ai ve le. Hk'e k'o hk'e caˇ tcuh kaꞈ caˇ, hk'e g'uiˬ taw piˇ kaꞈ dawˬ ve, hk'e k'o chaw suh ku suh ve awˬ g'uiˬ teˇ yaꞈ la ve hk'e teˇ g'uiˬ kaꞈ naˬ hpiꞈ teˇ g'uiˬ te hawˇ ve le. Oˇ hk'e teˇ g'uiˬ te leh, hk'e te leh, chi teˇ moˍ a chi teˇ hkui awˬ hk'e shu yuˬ g'a ve, a suhˉ teˇ nyi awˬ yuˬ g'a mawˬ ve hk'e te nawˬ k'oˆ leh hpaw e lo ceˇ laˇ. Le chi kaꞈ awˬ lawn kaꞈ le ngaˬ hui maˇ kaˇ maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve law le. Teˇ pawˆ kaꞈ kaˇ jaw le chi hk'e le. Hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ le yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ kaꞈ le, le g'aˇ va kuiˬ ca maˇ g'a ve le le. G'uiˬsha k'oˆ a k'o hk'e G'uiˬsha chi kaꞈ, G'uiˬsha chi kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ leh le. Hk'e k'o hk'e a shu yawˇ G'uiˬsha k'o yawˇ taˍ uiˍ ve naˉ. Hk'e k'o chi hpaˇ awˬ yawˇ awˬ to yawˇ G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ma. Yawˇ awˬ to yawˇ G'uiˬsha, yawˇ awˬ to yawˇ aˉ yaˇ yuˬ piˇ ve k'o naˉ, taˍ piˇ laˇ maˇ k'oˆ le, aˉ yaˇ piˇ laˇ shu yawˇ awˬ to yawˇ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o maˇ heˆ naˉ le. Yawˇ gu g'a ve yoˬ k'o naˉ ne a ma kaꞈ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui le yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ kaꞈ le, yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a nyi tuˬ loˍ ve le. A ma kaꞈ shu k'oˆ shu beˬ laˇ ve hk'aˇ suh teˇ te k'o le maˇ daꞈ kehˬ ve chaw a naˬ hpehꞈ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o daꞈ kehˬ tuˬ loˍ ve naˉ le chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo le maˇ daꞈ kehˬ ve law k'o le, a naˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ hpehꞈ hk'e puiˉ ve le. Awˬ suhˍ uˉ tawˆ tzuhˆ ve maˇ k'oˆ behˬ ve le maˇ heˆ kaꞈ laiˉ ceuˬ chehˇ maˇ sha puiˉ mehˍ le. Hk'e k'o daꞈ kehˬ tuˬ loˍ ve le. Leuˉ leh caˇ tuˬ chaw g'a daꞈ kehˬ piˇ ve le. Veuꞈ k'a toˇ k'a chi hk'e a heˍ le, caˇ tuˬ a yiˇ uiˍ jaˇ le shaꞈ chi hk'a bon le. Le hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le แก๊ง call center awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ k'ai shaˍ le. Yaꞈ nyi chaw ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le, ตำรวจภูธรภาค 5 hpawˇ naˉ le แก๊ง call center le yaˇ nehˬ le Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo yehˬ daꞈ jeu ve teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo 20 g'aˇ awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te chehˇ law ceˇ. แก๊ง call center le โทรศัพท์ yuˬ g'a liꞈ mehˆ โทรศัพท์ เบอร์ bvuhꞈ ve teˇ g'uiˬ yuˬ g'a ve naˉ. Le hk'e k'o yawˇ hui chaw awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui ve paw liꞈ chaw hehˆ paˍ law ceˇ. Hk'e k'awꞈ te leh yawˇ hui chaw le shu ve mawˇ geh awˬ le โทรศัพท์ heˍ na heˍ na leh le uˉ paˇ awˬ กัมพูชา paˇ awˬ le hpu hiˍ caˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ le แก๊ง call center htaꞈ awˬ lawn piˇ law ceˇ. Le oˇ hk'e te ve law ceˇ. Hk'e k'o shaˍ teꞈ te k'oˆ ve naˉ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi hk'e cawˬ ve ceˇ shaˍ chi hk'a bon hpu awˬ oˇ keu laˇ ve maˇ maˇ jaˇ ceˇ. 1000 hpaˆ kaꞈ cawˬ ceˇ le, 5000 hkawꞈ ha kaꞈ cawˬ ceˇ. Hk'e te leh nawˬ maˇ suhˍ daꞈ daꞈ ve hpu nawˬ geh oˇ keu laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le yawˇ โทรศัพท์ te laˬ ve ceˇ. Oˇ ngaˬ hpu oˇ hpiˇ laˇ ve law a ciˉ oˇ hk'awꞈ laˇ k'oˆ leh, taˇ ca oˇ hk'awꞈ piˇ ceˇ mehˍ le. Nawˬ oˇ hk'awꞈ piˇ a k'o nawˬ ve บัญชีธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu cawˬ ve kaꞈ le, shu hk'awˇ jaˆ yuˬ k'ai peuˬ la law ceˇ. Hk'e k'o shaˍ teꞈ te ceˇ mehˍ le shu hpu oˇ hpiˇ e k'oˆ laˇ k'o le teˇ pawˆ tiˉ taˍ nyuˬ geh awˬ haˆ ca taˍ e leh le ธนาคาร hk'aw haˆ ca cehˇ piˇ ceˇ. A suhˉ teˇ suhˉ leh chi teˇ suhˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ jehˇ awˬ shehˆ pawˆ awˇ pawˆ te laˬ k'oˆ ma. Hk'e te leh a, ngaˬ cawˇ heh hk'aw chehˇ kaꞈ te laˬ ve, nawˬ mawˇ shaˍ ve oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ กรมศุลกากร k'oˆ naˉ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ shu awˬ baˬ mvuhˇ miˬ ve mawˇ yuˬ lo la kuiˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ g'a hpanˍ kuiˬ teˇ hk'aˇ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ caˉ daꞈ la nawˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ maˇ k'ai gaˇ la k'o, yawˇ aꞈ nawˬ beu chi hk'e oˇ hk'e nyiˇ a yawˇ caˉ daꞈ la k'oˆ leh oˇ hk'e te laˬ ve le shehˆ pawˆ awˇ pawˆ te laˬ ma suhˉ teˇ suhˉ, a suhˉ teˇ suhˉ htaˇ le. Hk'e k'o, Hk'e k'o, nawˬ mawˇ shaˍ ve ca yuˬ la kaꞈ k'oˆ ve k'oˆ ma. Maˇ shaˍ mawˇ maˇ shaˍ, oˇ hk'e awˬ baˬ mvuhˇ yeˬ mawˇ a shaˍ ve ngaˬ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ geh awˬ kaꞈ te loꞈ la law ceˇ. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ ngaˬ yaˇ geh awˬ kaꞈ loꞈ la le leh pawˆ le nawˬ mawˇ shaˍ ve cawˬ le, nawˬ beu chi ve haˉ nyiˉ keu aꞈ k'oˆ ve naˉ le. Oˇ hk'e te g'uiˬ k'oˆ leh, nawˬ yawˇ aꞈ caˉ daꞈ gaˇ k'o, beu kaˇ awˬ laˇ, beu shawˍ laˇ oˇ ve nyiˉ aꞈ hk'e k'oˆ ve mehˍ le. Oˇ hk'e te piˇ a k'o, yawˇ ve aꞈ loꞈ e ve, yawˇ ve awˬ laiˉ loꞈ e ve naˉ. Hk'e k'o nawˬ ve hkawˇ mvuh teˇ hpaˍ shu hk'awˇ k'ai peuˬ ve le. Hk'e k'o te te k'o leh meuˇ law k'o neˇ hui mawˇ kaꞈ shu hk'awˇ heˍ k'ai la ve le. Hk'awˇ jaˆ k'ai la ve naˉ le. Hk'e k'o shaˍ teꞈ te naˉ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo le, hpu shi ca haꞈ leh le chaw kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te caˇ kaꞈ maˇ law le. Hk'e te leh hpu shi ca haꞈ ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve cawˬ maˇ la ve chaw kaꞈ cawˬ ve naˉ le. Hpu shi cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw teˇ hpaˍ law k'o lawˇ hpaꞈ uiˍ ve awˬ hk'aw lo le, shu htaꞈ k'awꞈ te hiˍ caˇ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o chaw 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 chi kaꞈ mehˆ hpfuhˇ ceh nyi law k'o le nyi ma hk'aw hteˇ ve laˇ k'awꞈ ve laˇ nyi maˇ shiˍ law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui a yiˉ k'awꞈ uiˍ jaˇ ve hk'e teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ law le teˇ hpaˍ-oˬ. Tawˇ pa haˉ law k'o, ngaˬ nyiˇ g'aˇ le, ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ to leh awˬ hk'e nawˬ hui jehˬ awˬ โทรศัพท์ te loꞈ la ve maˇ k'oˆ, Messenger hpawˇ ข้อความ le te laˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e loˍ law k'o teˇ k'o, hpu loˍ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma loˍ ve maˇ k'oˆ, oˇ hk'e law k'o ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ tehˬ tehˬ nawˬ hui htaꞈ โทรศัพท์ te laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve nyiˇ g'aˇ awˬ meh aꞈ awˉ a leh awˬ hk'e hpu loˍ ve k'oˆ ma le. Shaꞈ caˬ hkaˇ bon na hkaˇ bon teˇ ca hpu awˇ ngaˇ meunˍ laˇ, teˇ shehˉ laˇ oˇ hk'e loˍ ve ceˇ. Nawˬ hui yawˇ hui aꞈ chi teˇ hkui a ciˉ oˇ piˇ a sheˍ, teˇ hkui yawˇ k'oˆ leh k'awꞈ hk'awꞈ laˇ, chi teˇ hkui yawˇ maˇ taˇ leh k'o, oˇ hk'e ca te loꞈ la puiˉ law k'o, ngaˬ nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ma loˍ tehˬ tehˬ law k'o โทรศัพท์ te leh le, te la tuˬ yoˬ le. Chi hk'e Facebook Messenger Line hpawˇ te leh chi hk'e te loꞈ la ve maˇ te tehˬ tehˬ mehˍ le, maˇ te tehˬ tehˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a laˇ naˉ le. Ngaˬ huiˉ ma ve awˬ meh awˬ a le chi hk'e te laˇ k'o le, taˇ uiˍ piˇ mehˍ le, shaꞈ caˬ hkaˇ bon le. Chi kaꞈ ngaˬ kaꞈ laiˉ pawˆ k'oˆ a dawˇ ve awˬ lawn k'o, peuˬ laˇ htaˇ aˬ miˍ toꞈ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve kaꞈ cawˬ leh le. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ ma geh awˬ aˬ miˍ toꞈ ve chi ve law k'o le, ngaˬ huiˉ ma ve awˬ บัญชี awˬ meh teˇ pawˆ teˇ piˇ laˇ ve le. Hk'e k'o shu ve maˇ heˆ mehˍ le. Tawˇ pa te leh aˬ miˍ toꞈ ve chaw htaꞈ ga ve ceˇ k'oˆ leh, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ve awˬ meh maˇ heˆ heˆ ve nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ k'o le, taˇ uiˍ piˇ mehˍ. Oˇ ve lehˬ maˇ cawˬ tehˬ tehˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ ve law k'o hk'e, nawˬ hui a oˇ laˇ k'oˆ law k'o, tawˇ pa k'o ngaˬ ve บัญชี mehˆ k'o yawˇ ve บัญชี hk'e te leh awˬ meh cawˬ a ve ธนาคาร ma le oˇ hk'e ve naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e oˇ ve ga piˇ tuˬ ve law k'o hk'e nawˬ hui a teˇ pawˆ teˇ k'oˆ laˇ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyiˇ g'aˇ maˇ taˇ leh ngaˬ chi hk'e te tcuh laˇ ve, oˇ hk'e te tcuh laˇ ve k'oˆ law k'o hk'e, oˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui taˇ dawˇ yaꞈ mehˍ le. Tawˇ pa te leh nawˬ hui geh awˬ hpfuhˇ ca tsuhˇ la puiˉ law k'o kaꞈ le, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ tcuhˇ hto laˇ le. Aˬ teˇ hkui shu ngaˬ huiˉ ma ve Facebook hk'aw hk'awˇ loꞈ la leh ngaˬ huiˉ ma ve awˬ meh yehˇ a leh chi hk'e teˇ g'uiˬ ca te ve kaꞈ cawˬ la le. Facebook tawˇ pa k'o ngaˬ ve yehˇ a leh hk'e loꞈ la kaꞈ cawˬ. Hk'e k'o teˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ shaˍ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ chaw hk'a cawˇ e le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ k'o hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ hk'a cawˇ e suhˍ daꞈ maˇ. Yawˇ k'o hk'e Laˇ huˍ hkawˇ tawˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw hk'e k'o ngaˬ kaꞈ ngaˬ kanˉ te ve kaꞈ hk'a cawˇ e k'ehˍ ve pa taw le, laiˉ kaꞈ laiˉ te. Hk'e k'o Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ suhˍ daꞈ maˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ nyiˇ g'aˇ ve awˬ meh awˉ a leh awˬ hk'e nawˬ jehˬ awˬ chi hk'e oˇ hk'e ca la ve maˇ k'oˆ naˉ, teˇ ceuˬ ceuˬ le, mawˇ ca heˍ hawˇ la ve oˇ hk'e ve cawˬ law k'o hk'e, awˬ bon te leh awˬ hk'e ngaˬ huiˉ maˬ g'a chiˇ k'oˆ laˇ mehˍ le. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'e chi teˇ hkui teˇ k'o teꞈ chiˇ mawˇ maˇ hawˇ ca heˍ naˉ oˇ hk'e le te hk'e le. Hk'e k'o chi ve g'a ga vuiˬ a saˍ laꞈ ma na hkaˆ bon kaꞈ pawˇ ve oˇ hk'e k'oˆ leh oˇ hk'e ca te la puiˉ law k'o kaꞈ, ngaˬ nyiˇ g'aˇ maˇ cawˬ sheˍ maˇ maˇ te le. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ law k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hto laˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Shu heˍ caˇ ve htaꞈ awˬ hk'aw lo maˇ g'a geh tuˬ naˉ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ faˍ g'a tuˬ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le g'a hpuˇ g'a hpehꞈ puiˉ ve law k'o le, nawˬ hui hpu g'a oˇ piˇ awˬ lawn k'o le nawˬ oˇ piˇ a ve le slip k'oˆ ve le hk'a dehꞈ g'awˇ tehꞈ a le. Hk'e te lo ve yuˬ leh taˍ nyuꞈ saˉ naˆ awˬ hk'aw lo haˆ ca taˍ e le. Awˬ bon daꞈ leh taˍ nyuꞈ g'a yuˬ g'a law k'o nawˬ ve hpu g'a hk'awꞈ kuiˬ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ g'a yuˬ maˇ g'a law k'o lehˬ te maˇ lawˬ ve yoˬ le. G'a shu ve le. Awˬ lawn chi yaꞈ nyi ngaˬ hui ตำรวจ ภาค 5 le, ภาค 5 cyber k'oˆ laˇ k'o chi ve โทรศัพท์ caˉ daꞈ ve le, caꞈ hk'eu a yehˇ leh awˬ hk'e nawˬ hui a caˉ daꞈ ve taˍ nuꞈ chi hpawˇ kanˉ te paˍ chi cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ hui yaꞈ nyi แก๊ง call center teˇ moˍ htaꞈ yuˬ g'a ve naˉ le cawˬ chi mehˍ ve teˇ moˍ a. le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ ca hkaˇ bon a, teˇ pawˆ lehˬ ponˬ neˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ aˬ miˍ toꞈ leh awˬ ga piˇ ve chaw hpu aˉ nyi htaˇ taˇ k'ai piˇ peuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ aˬ miˍ aˉ htaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ te laˇ law ma. Hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ kaꞈ ngaˬ awˬ meh tcuhˉ bvuhꞈ keu a laˇ k'oˆ piˇ leh, yawˇ maˇ k'awꞈ bvuhꞈ laˇ le, nyi ngaˬ maˇ g'a taˆ laˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi teˇ pawˆ teˇ nyiˇ nyi ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˬ sheˍ law k'o teˇ k'o k'awꞈ taˇ keu laˇ kaꞈ hpehꞈ le. Maˇ heˆ law k'o hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e hpu teˇ hinˉ ngaˇ ha hehˉ, yawˇ teˇ hinˉ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ aˉ nyi htaˇ kaꞈ teˇ ngaˇ ha teˇ g'aˇ oˬ loꞈ la ve law. Hk'e k'o yawˇ maˇ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ leh, a shu teˇ g'aˇ naˍ maˇ suhˍ le oˇ loꞈ la ve ngaˇ ha chi awˬ hk'e maˇ heˆ leh, aˬ miˍ toꞈ ve a ga k'oˆ ve leh naˍ maˇ heˆ leh teˇ ceuˬ ceuˬ hpfuhˇ leh naˍ maˇ suhˍ le oˇ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui yawˇ nyiˇ g'aˇ chaw awˬ meh ngaˬ k'awꞈ leuˇ laˇ ve aˬ miˍ haˉ awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ te loꞈ la ve le. Yawˇ kaꞈ na te hk'e k'o yawˇ chaw mawˇ ciˇ yawˇ piˇ k'oˆ laˇ. Hk'e ve le. Teˇ hinˉ baꞈ feu laˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui a ca ma ti ve awˬ nyi paˍ, awˬ nyi paˍ miˇ a ve awˬ pa awˬ e k'oˆ naˍ sheˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ meh aˬ ma meh k'oˆ naˍ ngaˬ maˇ k'awꞈ nawˇ leh hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ caˇ laˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a taˆ laˇ le. Hk'e k'o teˇ hinˉ baꞈ leh awˬ hk'e ngaˇ ha baꞈ ve chi aˉ nyi htaˇ loꞈ la law k'o teˇ g'aˇ maˇ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ leh hk'e k'o teˇ maˬ chi maˇ suhˍ sheˍ le, maˇ suhˍ sheˍ ve pa taw leh awˬ hk'e Facebook hk'aw maˇ k'oˆ naˉ le maˇ g'a hto laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o gawehˬ mehˉ a ve maˇ heˆ a mehˍ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e nawˬ hui a chi hk'e k'oˆ a laˇ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ paˍ teˇ hpaˍ law k'o โทรศัพท์ k'awꞈ te laˇ kaꞈ hpehꞈ a maˇ heˆ leh awˬ hk'e message hk'aw chi ngaˬ oˇ a laˇ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e nawˬ ve ใบเสร็จ hpu oˇ a ve le slip oˇ ve a tcuhˉ k'awꞈ feu a laˇ kaꞈ hpehꞈ a le. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui nyi ma cawˬ leh g'a ga taˇ piˇ ve chi kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw chi teˇ chi beuꞈ teˇ co e lehˬ, haꞈ yuˬ paˍ ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ piˇ puiˉ ve, aˬ ma te le k'oˆ k'o piˇ ve chi awˬ hk'e g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve kaꞈ, awˬ lawn kaꞈ g'a kaˇ jaˇ awˬ leh naˉ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ hkui lehˬ cheuˬ jaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o maˇ ve chi ngaˬ nyi a nyi chaw mawˇ teˇ hpaˍ law le chi hk'e le ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui liꞈ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve htaꞈ le teˇ geh g'aw yoˬ le. Mawˬ ve ceh tiˉ g'aw laˇ tuˬ yoˬ le. A sheh awˉ lawˉ peuˇ taˍ bvuhꞈ laˇ ve law k'o awˬ na taˆ e laˇ k'o mehˇ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ bvuhꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Shiˍ cawˇ ve awˬ lawn hto maˍ laˇ ve ce le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui kaꞈ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ geh kaꞈ laiˉ pawˆ te laˬ ve ce แก๊ง call center k'oˆ ve hehˉ le. Hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ teꞈ mehˍ le. Oˇ hk'e le ve neˇ hui maˇ caˉ daꞈ law k'o teˇ hoˆ baˬ kaꞈ hpehꞈ ve le. Maˇ mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ce awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˇ mvuhˇ miˬ paˇ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le. สวัสดีครับทั้งสองท่าน ce awˬ bon uiˍ jaˇ le. นายก kaꞈ te loꞈ la le, นายก วุฒิพงษ์ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. สวัสดีครับ le. Laˇ huˍ yaˇ ha lehˬ puiˉ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ yawˇ kaꞈ อดีตนายก le สมาคม Hello, hello, hello. Kaˇ leh naˍ. Haˉ k'oˆ a, k'oˆ a, k'oˆ a. Teˇ hkui รายการ tawˆ chehˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi a, neˇ htaiˇ mvuhˇ miˬ chi awˬ mawˇ hk'aˆ jaˇ ve meh hk'e te leh k'o, le mawˇ hk'aˆ ve neˇ htaiˇ mvuhˇ miˬ ceh teˇ meh laiˉ mvuhˇ miˬ kaꞈ hk'aˆ ve le. Laˇ mvuhˇ miˬ paˇ k'o naˍ maˇ kaꞈ maˇ lawꞈ la yoˬ ceˇ le. Hk'aˆ ve yoˬ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui le. Hk'e k'o maˇ maw maw k'o g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ piˇ tuˬ k'oˆ a mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ sa taˇ g'a law na ve naˉ le. Yoˬ, yoˬ. Yoˬ, yoˬ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ hk'aˆ ve yaˇ. Laˇ htaꞈ ma ceh teˇ meh le chi teˇ kaˬ le le teˇ mvuhˇ miˬ le le ve mehˍ le. Laiˉ miˬ k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi a naˍ maˇ kaꞈ maˇ lawꞈ ceˇ mehˍ le, naˍ maˇ kaꞈ maˇ lawꞈ. Chi a pa taw leh awˬ hk'e, neˇ uiˍ jehˬ ceh tiˉ maˇ heˆ oˇ Laˇ miˬ awˬ kaꞈ yaꞈ nyi a sheh teˇ hkui ngaˬ sa taˇ g'a g'aw ve chi awˬ hk'e, naˍ maˇ kaꞈ awˬ htehˇ lonˉ keu a leh hiˉ keu daꞈ chehˇ ceˇ le, naˍ maˇ maˇ cawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e naˍ maˇ kaꞈ chi teˇ hkui chi hk'e k'ai chehˇ law le. Hk'e k'o, mvuhˇ miˬ kaꞈ shuꞈ shaꞈ ve, Oˇ hk'e cawˬ ve a pa taw leh laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ chi teˇ hkui haˍ hpawˇ chehˇ ve naˉ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te maˇ laˬ le, taˆ ve te maˇ laˬ le. G'a yeˇ hkanˍ ve tiˉ yoˬ le, ngaˬ hui i jaˇ ve chaw hpehꞈ ve leh le. Hk'e caˍ te laˇ ve maˇ heˆ dawˇ leh na nyi laˇ ve shaˍ maˇ yoˬ. Yoˬ, OK, OK, OK. Bon jaˇ e. Mehˆ k'o teˇ law k'o chaw mawˇ hpu taˇ kaꞈ maˇ taˇ laˇ k'o, chaw mawˇ hpu taˇ ve awˬ moˍ ha pa peuˬ htaˇ g'a ve k'oˆ piˇ chehˇ ngaˬ laiˉ hpawˇ k'o paˍ kaˍ awˬ le. Ha pa chi teˇ maˬ chaw shawˉ teˇ ha pa g'a ve maˇ heˆ le. Yehˬ, oˇ hk'e ve e, oˇ hk'e ve yoˬ. Aˉ nyi htaˇ ve awˬ suhˉ oˇ ha pa ve law. Aˉ nyi htaˇ beuꞈ e ve nawˬ oˇ ha pa ve awˬ hk'aw lo loꞈ la ve. Ngaˬ k'oˆ piˇ nawˬ hui hk'a dehꞈ maˇ te na leh yoˬ. Ngaˬ laiˉ pawˆ k'oˆ piˇ-oˬ ve na laˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Na maˇ g'a ve le le. OK le, awˬ bon jaˇ mehˍ, teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la piˇ le, awˬ yanˇ kaꞈ maˇ maˇ-oˬ leh. Awˬ bon jaˇ. Mawˇ hk'aˇ ve te maˇ laˬ, mawˇ hk'aˇ ve te maˇ laˬ mehˍ le, ngaˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ teꞈ tsuhˇ gaˬ la maˇ g'a le. Saˍtanˍ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e teˇ geh naꞈ uˉ te maˍ daꞈ k'ai k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai ve le, nawˬ hui hpawˇ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui hpawˇ ve awˬ lawn kaꞈ le, chi hk'e ceh k'oˆ daꞈ maˍ daꞈ g'a ve yoˬ le. K'oˆ maˍ laˇ ve chaw a ma te le k'o, shaˍ tiꞈ g'a cawˬ piˇ tehꞈ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ shiˍ law k'o hk'e shaˍ tiꞈ cawˬ leh awˬ hk'e caˇ ve dawˬ ve te ve laˬ ve k'ai ve laˬ ve teˇ ceuˬ le yehˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a cawˬ piˇ ve naˉ. Ponˬ laˬ htaˇ hk'e le tiˉ tiꞈ caˇ guiˇ dawˬ guiˇ kaoˇ guiˇ law k'o hk'e g'a ve k'o hk'e awˬ piˍ hk'a ma, yaꞈ hk'aˇ awˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ laˇ k'o hk'e teˇ ceuˬ le le kaꞈ heuˆ la ve yoˬ le. Le hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ-oˬ ve yoˬ. Shaˍ teˇ hk'a bon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpawˇ maˇ k'oˆ, mawˇ yehˇ tuˬ maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ, Laˇ huˍ miˬ awˬ kaꞈ ngawˉ chehˇ ve mehˍ ceˇ. Nyi chehˇ ve k'oˆ a le, Laˇ huˍ, Laˇ huˍ shi hkawˇ k'o ngawˉ ve k'oˆ le. A pa caˬ lonˉ meuꞈ keu suhˍ feu laˇ ve maˇ jaˇ, shaˍ teˇ hk'a bon le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve San Francisco ve meuꞈ keu suhˍ lonˉ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yawˇ chaw mawˇ te leh awˬ hk'e mvuhˇ shawˉ kaꞈ na, mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ na, awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ mehˍ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ lehˉ g'a kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ce le, Saˍtanˍ hto laˇ ve laꞈ nawˇ peuˬ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ shaˍ teˇ hk'a bon I love you kaꞈ te feu laˇ lawˬ le, I love you. Hk'e k'o chi teˇ g'aˇ tuˉ k'o le ปฐม piˇ laˇ lawˬ le, nawˬ peuˬ le, laꞈ nawˇ ceˇ maˇ piˇ laˇ lawˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le meuˇ shaˍ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ le. Hto laˇ ve awˬ bon jaˇ. Hk'e k'o YouTube hpawˇ k'awꞈ g'a shaˍ le, shaˍ teˇ hk'a bon. Yaꞈ puiˉ chi YouTube hpawˇ suhˍ ha g'aˇ taˆ la law k'oˆ ma. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'a กดไลค์ กดแชร์ te laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ naˉ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ ve awˬ hawˉ chi teˇ g'aˇ laˇ. Hk'e k'o chi hawˉ k'awꞈ g'a nyi loˬ le. Yuˇ liꞈ k'oˆ leh yawˇ Laˇ huˍ chaw hpehꞈ ve ceˇ, yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ miˬ paˇ awˬ chehˇ a ve ceˇ le. Aˉ poꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ taˍ na kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mui a leh Laˇ huˍ hkawˇ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le haˆ haˆ na e la piˇ le, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpu siˍ laꞈ nawˇ peuˬ piˇ laˇ ve ceˇ, C Mobile nyi ma suhˍ ehˉ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpaw daw cu pawꞈ k'oˆ leh le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ naˍ liꞈ hk'e htaˇ, hui hk'e le maiˍ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ gawˬ e chehˇ sha jaˇ ceˇ le. Le kiˇ kaꞈ kaꞈ mehˍ ve ceˇ, kiˇ kaꞈ lehˬ chaw maˇ caˇ hehˉ le. Bon ne daˇ kaꞈ suhˉ ve dawꞈ kuˬ laꞈ ehˉ awˬ peuˬ e piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Suˍ na e Mobile kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Co ce oˇ kaꞈ le nyi ma suhˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Comfrey kaꞈ le meuꞈ keu laꞈ nawˇ peuˬ nyi ma suhˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le a laˬ hk'e suhˍ ha g'aˇ taˆ la-oˬ ve mehˍ le, a sheh ngaˬ mawˬ le suhˍ ha g'aˇ taˆ la mawˬ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment, maˇ heˆ leh teˇ g'aˇ tiˉ shehˆ share kaꞈ te laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ share k'ai laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui kaꞈ g'a ga share laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e กดไลค์ กดแชร์ te laˇ ve hk'e k'o yaꞈ puiˉ chi hk'e share laˇ ve 20 g'aˇ cawˬ law. Maˇ heˆ, chi ve maˇ heˆ, maˇ heˆ, maˇ heˆ, chi awˬ g'aˇ teˇ hkui sheˍ teˇ hkui g'awˬ le, awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ chehˇ ve chaw, chaw paˉ awˬ g'aˇ k'awꞈ taˍ ve chaw a sheh hpaw ve. Hk'e k'o le g'a k'awꞈ nyi nyi sheˍ ve le, teˇ hkui sheˍ le. Shaˍ caꞈ kaˉ bon chi mawˇ lawˬ kaꞈ nyi ma vaiˇ jaˇ k'oˆ ma. Ceˇ le, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ g'a chehˇ laˇ ve 70 chehˇ gaˬ awˬ lawn le. Hk'e te leh le, g'a ga liꞈ g'a ga bvuhꞈ leh g'a ga comment laˇ ve k'awˇ ha leh 75 le, 76 gaˬ awˬ lawn le, 77 k'awꞈ gaˬ awˬ lawn le. Hk'e te leh กดไลค์ nyi ma suhˍ awˬ ha piˇ laˇ ve awˬ teˇ hinˉ g'aˇ law le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le, hk'e k'o vaiˇ jaˇ teˇ hkui teˇ kaꞈ k'awˇ ha leh 82 g'aˇ, 83 g'aˇ gaˬ awˬ lawn le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ suhˉ ve ehˉ feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Cawˬ ve le meuꞈ keu suhˍ feu taˆ laˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ law le. 75 maˬ 75 le. Na sawˉ la huˍ maˇ k'oˆ, law huˉ laˬ, law huˉ laˬ, na bon meuˇ ca hk'a gaˬ le. Meuꞈ keu suhˍ ehˉ feu taˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Facebook fan page hpawˇ naˉ le. Hk'e k'o, yawˇ e k'oˆ leh ngaˬ aˉ poꞈ daꞈ jaˇ heuˆ gaˇ jaˇ ceˇ oˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Daꞈ jaˇ laˇ. Laˇ huˍ naˆ maˇ ehˉ te a ve le yaꞈ puiˉ yaw Laˇ huˍ naˆ paˍ lonˉ le. Ngaˬ Laˇ huˍ naˆ maˇ ehˉ maˇ heˆ leh ngaˬ Laˇ huˍ naˆ paˍ lonˉ hpehꞈ, Laˇ huˍ naˆ maˇ lonˉ hpehꞈ la naˍ maˇ suhˍ awˬ shehˍ ma nawˬ aꞈ kehˉ k'awꞈ g'a caˇ jaˇ leh chu ve le. Hk'e k'o maˇ maw maw law k'o le, maˇ g'a chu tuˬ ve le. Hk'ai te tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Saꞈ ca hk'a bon a le ngaˬ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve, nawˬ tuˉ k'o maˇ suhˍ sheˍ hehˉ le ngaˬ awˬ hk'aˇ gu chehˇ a le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn lehˬ chi ma yoˬ le. Hk'e k'o, nawˬ kaꞈ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ k'o, awˬ bon naꞈ aˉ piˇ loˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ leh awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ hk'e teˇ kaˬ le le loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ ve maˇ k'oˆ, liꞈ g'a bvuhꞈ taˆ laˇ ve maˇ k'oˆ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui a shaˉ miˬ hpawˇ lo k'o hk'e zuhꞈ yaˇ k'a yaˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ piˇ le. Hk'e k'o hk'e mvuhˇ nyi loꞈ e hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e, mvuhˇ shawˉ hpehꞈ ve taˇ vaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ G'uiˬsha g'awˬ yuˬ sheh k'ai leh hk'e awˬ bon naꞈ piˇ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a piˇ. Ngaˬ hui miˬ hpawˇ law k'o shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mi la piˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui ma chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le k'ai shaˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh haꞈ shaˉ piˇ. A